Ӟечбуресь, эшъёс, тӥ учкиськоды «Даур ТВ» интернет-телеканалэз. Но туннэ «Даур ТВ. Удмурт гуртэ» передачамы туж-туж аспӧртэмлыко ортче, тодэлэ, кытчы мон мынӥсько поездэ пуксьыса. Всё, ми вуим, али тодом, кытчы меда вуим. «Даур ТВ», калыкен артэ. Ӟечбуресь, эшъёс! Чырткемесь, гажано, дуно юлтошъёс! Туннэ тӥ учкиськоды «Даур ТВ» интернет-телеканалэз. Туннэ «Даур ТВ. Удмурт гуртэ» передача потӥз туж-туж тунсыко интые. Ми Удмуртиысь вуим Татарстан элькунэ. Лымшор пала, на юга, ӟуч кылын вераса. Татын туж шуныт, шунды пиштэ, ми загорать кариськом ини. Ми вуимы Сарсак-Омга нимо гуртэ. Кызьы милемлы вераса вуттӥзы ини, сое, пе, удмуртъёс Омга гинэ шуо, озьы ук. Азьло, пе, нимыз вылэм. Вашкала, вера, вера, вера. Шурсак-Омга яке Серсак-Омга. Озьы. Вот пӧртэм сямен шуыны луэ, мар меда татын тунсыкоез вань, кинъёс меда татын уло, кыӵе меда калык со, али туннэ тодомы та передачаысьтымы. Учкелэ милемыз, луэлэ милемын азьланяз трос тунсыкоез. «Даур ТВ» мынэ удмурт гуртэ. Ху! Эшъёс, ми али Чожи, Чожи. Чожи. Чожи шур дурын, Серсак-Омга нимо гуртын. И милемыз пумитаз туж чебер, етӥз, кызьы чупрес кышномурт, Серсак-Омга сельской поселенилэн главаез Тамара Сергеевна Николаева. Со милемыз пумитаз но вералоз али пичияк Серсак-Омга гуртлэсь, ну, историзэ, дыр, озьы шуыны луоз, кылдэмзэ. Кылдӥз милям Омга гуртмы Чожи шур вылын нырысь, Улмосад шуиськом ми сое али, отын улӥллям соос кӧня ке но, и кӧйёсын улэмзы луэмтэ, соин интыяськиллям улӥегес, татчы нош ик чаже. Нош ик отын улыны быгатӥллямтэ, куакын интыяськиллям вылэм. Собере васькиллям Серсак шуре. Серсак шурлэн со палаз интыяськиллям. Но нош ик кӧйёсын улэмзы луэмтэ. Соин тубиллям вылэт, уже васькиллям Чожи шур кузя, интыяськиллям Кабак нюк дуре. Кудӥз ке али ини кытын интыез вань со гуртлэн, со ик Кабак. Озьы. Али ми уже Сарсак-Омгаын, Сарсак шурлэн Чожи ӵош луо, со интыенгес ми интыяськемын. Аха. А мар ке кылемын-а вот со вашкала интылэн, яке номыр буш кылемын-а ни отын, номырез ӧвӧл ни-а? Отын улмо сад будэ, первый интыяз улмо сад будэ али но, и али отын со интыын италмас сяськаяське. Со туж чебер инты луэмын, италмас возь кадь. А Омгамы татын, кытын интыяськиз уже последниез, 1716-тӥ арын нимаське, но ми малпаськом, азьлогес вуэмын ми татчы, по исследовать быдтэмын ӧвӧл на ужъёс, соин пока озьы малпаськиськом, со дырысен ми улӥськом татын интыямы. Тӥ озьыен асьтэос но кыӵе ке но исследовательской ужъёс лэсьтылэмын, тӥ ваньзэ вот тае тодӥськоды, кытысь меда? Туж яратӥсько аслэсьтым гуртме, и тодэме потэ. Соин но кылдытӥм музей но, отчы бичаськом ваньзэ, вань милям краеведмы Маркедонов Василий Иванович, со туж трос бичаз ини материал, интернетын бугыръяське, книгаосын бугыръяське. Наверно, тросгес тодӥсько мон солэн верамезъя и анай-атайлэн верамезъя. Озьыен, тӥ ке, ну, пичи дырысен но ваньзэ сое тодады возиськоды, озьы, асьтэос но, ну, кызьы исторической, шуом, вакытъёсыз тодӥськоды, озьы ук. Аха. Историкъёсмы туж умоесь вал дыр. Именно Омга сярысь верало вал. История урокын али но тодам вайисько, ваньзэ герӟало вал милям гуртэнымы. Тани, шуом, революциез вераны кутско ке, милям тазьы вал, со вакытэ милям озьы вал. И соин, видимо, кыӵе со вирамы. Милям. Туж умой. Собере эшшо мынам таӵе юанэ вань, тӥ тани шуиськоды Серсак Омга но, озьы, Сарсак Омга, вот асьтэ гуртъёс, гуртады адямиос, улӥсьёс кызьы шуоно дышиллям? Просто Омга шуо. Омга гинэ шуиськоды, а. Шурсак со вылэм. Собере Серсак, Сарсак. Ну, шурез тӥни Серсак шуиськом. Чажез Чожи шуиськом. А Омгаез просто Омга шуиськом. Просто Омга, озьыен Омга гуртэ вуим шуоно луоз. Эшшо одӥг юанэ вань на, кинъёс татын тӥляд уло, кыӵе калыкъёс уло татын? Тӥ ведь Татарстан элькунын, озьы-а? Шонер. Милям уло удмуртъёс, больше удмуртъёс, 75 процентке дыр удмуртъёс. Уло бигеръёс но, ӟучъёс но, мариецъёс но, азербайджанъёс но вань, армянъёс но вань, туала арын ваньмыз вань. Валамон. Но ваньмы шулдыр улӥськом. Озьыен шуоно луоз, та удмурт гурт, озьы ук? Удмурт гурт. Удмурт гурт, традициосмы ваньмыз удмурт, бигеръёс но мисяин, Пасха но лэсьто, мукетсэ но лэсьто. Ваньмы ӵош улӥськом валче. Ага. Озьыен, азьлань вамыштом, озьы, гуртэз усьтом, тодом, мар отын эшшо тунсыкоез вань на. Фермаын КФХ, а колхозэз, ООО «Сарсак Омга», бусыос солэн. Озьы. Уж инты вань, почта, вань милям нефтяной компаниямы, «Ритэк» ужа татын. Соос ещё ужан инты сёто. Сыӵе кыӵе ай коркаосты баесь, бадӟымесь, и адӟиське вот татын. Ну, да, адями ужась, пудо вордо. Тани татын вал милям купеческий корка, тани вылӥзэ утялтӥзы, но улӥез тани кылиз, лавкаез солэн, лавкаез вылэм. Асьмеос дугдӥм али тараканъёслэн корка доразы, ми озьы шуиськом, Таракановъёслэн соос фамилиоссы. Улӥзы татын дышетӥсьёс, Фома Никитич но Вера Васильевна дышетӥзы милемыз школаын, а соослэн предокъёссы та коркан возиллям лавка. Кытысь нуллӥллям ини товар, ум тодӥське созэ, но улӥяз лавказы вал, вылӥяз корказы вал. Корказы деревянный вал, татӥез кирпичный вал. Кылемын тӥни озьы улӥез гинэ. А маин вузкаро вылэм, вераны быгатоды-а? Всякий керосинка, сиён, юон, тӥни сыӵеосын. Азьло ведь уксё но вылымтэ ини. Товарооборот кызьы ке но вылэм, кин шедьтэ, озьы. Но ещё вина вузаллям. Тӥни сое воргоронъёс верало вал. Озьыен, та вашкала, ну, кӧня тӥ даурлэн меда та коркаез? Даже уг быгатӥськы вераны. 18, 17, 18 даурлэн дыр, озьы-а? Ӧвӧл-а? Ӧвӧл дыр. Всё, возьма тогда, да. Даур ТВ, учкы удмуртсэ. Котырамы интыяськиллям уже калык, Омга калык. Последний интызы, шуом-а, мар-а ни. И та кабак котыре пуктӥллям юртъёс, ведь со ву. Одно ву котыре пукто вылэм коркаос. Та милям Митя гурезь шуиськом ми сое. Татын нылпиос толалтэ мискляло дӧдьыен, куасэн. Быдэс пичи дыр будэмын татын. Писпуостӥ ветлӥськом вал. Вань татын ещё ошмес, пантал шуиське. Со, наверно, кыллэсь марым, фонтан кыллэсь, пантал пӧрмем. Со фонтан сяен ик, пе, потэ вал отысь ву. Соин озьы шуиллям, видимо, пантал. Удмуртъёс кылӥллям пантал шуса но, озьы ик нималлям. Фонтан, и пантал шуиллям. Кызьы кылӥллям, озьы вераллям. Ага. Тӥни сыӵе милям та. Туж чебер гуртты тӥляд. Тӥни отын ошмесъёс, отын но, тӥни со озьы уже ошмес ву басьтыны интыяло. Али отчы ветло вуло но, озьы-а? А, ветло вуло. Колонкаын ву быре ке. Всё, сразу ошмесэ. Куке но кемалась ми Даур ТВ командаен ортчим вал Омга гуртэз. Но тодӥськом вал, татын Екатерининской выж вань шуыса. Но, жаляса верано, мукет выжез адӟиськеммы, табере ми вуим зэмос Екатерининской выж доры. И али Тамара Сергеевна вералоз ӧжытак историзэ, озьы-а, мар али соин, мар выжен али, кызьы сое уже куто, но кытысь со вообще потӥз тӥляд гуртады. По легенде, Екатерининский мост пуктэмын, чтобы Екатерина мед ортчоз гурттӥ, а гурт вамен со быдӟа гу вылэм, и соин пуктӥллям татчы выж. И тракт, почтовый тракт ортче вылэм, та тракттӥ ортчыны кулэ вылэм Екатерина. Соин шуо вылэм Екатеринский мост. Но жаляса верано, что со Александр Третий дыръя пуктэмын вылэм, и, но всё равно со милям Екатеринский мост шуиськом. Та нюкмы шуиське милям Чокмор нюк. Удмуртъёслэн Чокмор со вроде кыӵе ке но саръяськись, а ведь. Но милям Чокмор выжы татын уло тани та коркан, туж зол хозяйствозы вылэм, и соослэн выжызыя, Чокмор выжыя, шуиллям тае Чокмор нюк. Выжез колхоз каждый ар ремонтировать каре вылэм, со палзэ учконо ке, кирпичъёсын уже лэсьтэмын, таиз изъёсын гинэ, а отӥ уже кирпичен лэсьтэмын, и 1978-тӥ арын последний раз ремонт лэсьтэмын, собере уже 90-тӥ арын пуктӥзы уже виль, но вылаз ик. Тазэ йӧтылытэк вылаз виль выж пуктӥзы. Озьыен, татын зэмос исторической памятник вань. Шонер, шонер. Тӥ ӧд адӟелэ но, ми талэсь азьло ваньмы йӧтӥським история борды, тани тазьы. Вот, туж чебер, оскиськом, со кема кыллёз ай шуыса, и трос туристъёс вуозы но адӟозы та выждэс. Нылпиос ветлӥзы вал Нижнекамскысь, соос по истории Пугачёва ветлӥзы. Соку выжез адӟыса туж паймиз руководительзы, со, видимо, настолько историк, со шуиз: «Надо бы сохранить это, надо бы». Но памятник, конечно, но ведь, но кинлэн но уксёез ӧвӧл, ну, туала арын. Уксё но эшшо, кызьы, инкуазьлэн аслаз кужымыз, шуом, озьы ук, тани ву но, шуиськоды, татын ву нуэ тати, тулыс ву ваньзэ сие, ву сие, изэз но сие. Ну, оскиськом, кема аръёс ӵоже адӟыны быгатозы али трос туристъёс та чебер-чебер бадӟым выжез. Тау туж бадӟым, мыном азьлань. Да, курегъёс марым парлям, пазяллям. Тани татын шуэ, до того чылкыт, до того кизёд со. Тӥни кыӵе чылкыт со. Татысь юо вал азьло. А ошмесэз кудпалэсь поттото? Солэн тапалдыртӥз. А татын везде. А, кубокта. Везде, Танюк, везде кошке. Отын йылъязгес но вань, и везде потыло. Со вроде сылэ, а ведь, а со весь пызьыса улэ. Таӵе. Ну вот, уз луы со, чалкак уз луы. Уз луы. Классно. Вот так. В начале 20 века пуктӥллям коркаез купецъёс, купецъёс вылӥллямтэс, соос трудягаос вылӥллям, середнякъёс, кузнец вылэм со. Пуктӥллям корка, и вылӥяз асьсэос улӥллям, улӥяз мастерскойзы вылэм, и лэсьтыло вылэм кузнецкий вань подковаос но, маръёс но, и сое вузало вылэм калыклы. Соин пӧрмем соослэн лавказы. И собере керосинка но вайыны кутскиллям, няньёс, мар вузаны быгатӥллям. А, Вылегжанин. Вылегжанин, фамилиез. Соосыз репрессироваться лэзиллям Сибире, одӥг пизы гинэ кыле, потому что со басьтэ кышно туж куанер крестьянкаез. И соин озьы гинэ кыле. И соослэн выжызы кылемын татын. Ага. Туала арын уже берто ни соос табере. Татчы бертыло. Нылпиоссы уже. Почтовый тракт вал бере татын, почтовый, мар шуиське со, вал вошъян интызы, почта кельтон интызы, почта вылэм ини отын. Соин, сое малпаса, ми та зданиез кылдытыны малпаськом, что почтовый пункт кадь. Пункт. Ага. Мед пӧрмоз одно ик. Спасибо. И ещё вераме потэ, татын почта сярысь верам кутским бере. 1906-тӥ арын почтаез возглавлять карем Шабалин. И солэн пиез луэ Герой Советского Союза войнаын, Борис Сергеевич Шабалин, со милям али героймы считаться кариське. И соос та корказэс, коръёссэс вайиллям ву кузя, сплавляли ву кузя. Выллань ведь, не уллань, а выллань. Тӥни со корка. Адӟиськоды-а, со совершенно мукет корка. Просто обшитьтӥллям, и со сьӧдэз тӥни марымен. Валай, валай. Балконэн кадь. Соослэн корказы. Отын туж интересный соослэн, со корказы кылемын. И соос со коркаез кельто, отчы улыны кыле пичи пизы, кудӥз кышно басьтэм арын. Кудӥз кылем быгатэ. А сое колхоз басьтэ уже аслыз, со зданиезэс. Вообще чебер. Интересно. Вот со соослэн ик али, получается? Соослэн, а. Асьсэлэн ик. Татын сюрес лэсьтӥськом ай ми. Нюк сюрес но какой. Карышком гай. Кин ке но утча монэ. Рашид Сергеевич. Алло. Добрый день, Рашид Сергеевич. Тихонько. Ой, Нина апай, первый курегъёстэ возьмаз. Тӥ лыктӥды туж, марым, усточи хозяйка доры. Вина но пуке, птицеводческий хозяйство, винаез одно ик кукеен закусывать тоно, веръяно. Тани, тани кузёез. Ой, вообще. Вот. Ойдолэ. Вот милям дорын мон курег гиде пыраса но уг вуттӥськы, а Даур ТВ-ен ветлӥськом ке, оло кытчы но вуиськом. Так. Кин доры ми куное? Ой, кыӵе татын чебересь, мусоесь чипыос. Ойдолэ, нимдэс-тулдэс вералэ нырысь ик. Мон Чернова Нина Павловна. Мынам тӥни таин занимается внуке. Одӥг нылы Ижевскын улэ. Солэн пиез Ижевскын со железнодорожный техникумез быдтӥз но, кошкиз Самарае дышетскыны, ньылетӥ арзэ быдтэ тани, эшшо одӥг ар кылиз на. Тӥни та ваньзэ со лэсьтӥз. Ас киыныз, ас киыныз лэсьтӥз. Озьыен, тӥляд сыӵе усточи кибашлы семьяды, озьы-а? Таиз тани несушки ваньмыз. Таиз тани бройлеры. Ой, вообще мусоесь. Таиз бройлеры, таиз петушки, простые петушки. Собере тӥ сое вузаськоды, озьы-а? Вузаськом но, кельтӥськом но. Озьы дауртӥськом. Так, мамаелы верано луоз. А тӥни та, кытысь басьтоно, а тӥни та, мар, клеткаосыз ваньзэ ас киеныз лэсьтӥз. Че туж ӟечок кибашло. А кытын вузаськоды, кыӵе базаре ветлӥськоды, Агрызы? Базаре ум ветлӥське, асьсэос, Авитаысь учком, асьсэос тодо, лыкто, или Удмуртие потаськом, кин ӧте, транспортсы ӧвӧл муртъёс. Тутайгуртэ туж ӵем ветлӥськом. А тӥ татчы сюдыны потаськоды, озьы-а, котькуд нунал? Мон ачим каждый нунал кутэтсэс воштӥсько. Маин сюдӥськоды, секрет ке ӧвӧл? Комбикорм, пока комбикорм, сэре уже пушнер кораса кутском а. Тани вузы котьку шуныт мед луоз, дась мед луоз, вузы быре ке, ёрмо, юэмзы потэ. Ярам, ещё та мында ик мед луоз тӥляд чипыосты. Озьы мед луоз, мед йылозы. Ага. Тросгес но трос. Да. Кельше-а тӥледлы та клеткаен таӵе бадӟым семьяен улыны, гажано чипыос? Тӥни соос но вал, ишмаса. Мон валай, кельше шуыса. Нина Павловналэн сиёнэз петуш ческыт, шуизы мыным соос. И юртъёссы но туж зол кельшо. Кроликъёсты но вань? Или со кин? Кролик. О! А тӥледлы кролик кыӵегес татын, интересно. Вот и вераським. Сыӵе мусоесь, я не могу. Пиосыз отын нимаз каремын ини тани. Татын курег пуке, сейчас со курдалоз дыр. А кроликъёстэс тоже вузаськоды-а? Яке вузанэмгес вуттэ на ай созэ. Ага. Так, ми али обратно учком. Тани татын кролик пиос вань. Вообще, а кемалась уд будэтӥське ай, да, кроликъёс, шуиськоды? Ум. Куке пиярзэ гинэ кутским. Мама дорогая, вообще молодцы, вот чырткемесь асьтэос и уд чидаське ни, о, созэ но, тазэ но потэ ужам да. Юась ӧвӧл. Юась ӧвӧл. Юась ӧвӧл, быгатӥськод-а, уд-а. Вообще. Слов нет. Кынмизы ни ай, кубистаос но ваньмыз кынмизы. Инчи, пожалуйста. Смея быдтӥсь мусоесь. Ой, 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 ой. Да. Даур ТВ. Ӝут мылкыддэ. Ми Сарсак-Омга гуртын, черкогуртын шуысал мон. Но адӟим, вот гуртӥзы ветлӥськом, адӟим, татын туж бадӟымесь, чебересь коркаос адӟиське гурт улэ шуыса, пушъе шуыса. Малы ке шуоно, гуртын уло туж сыӵе тыршись, кибашлы адямиос. Соос пӧлы пыре Нина Павловна Чернова но. Ми со доры куное вуим, тани пукиськом сыӵе роскошной диван вылын, туж оло мариз но татын вань. Ваньзэ милемлы Нина Павловна вералоз, ачиз сярысь но вералоз. Нина Павловна, умоесь. Умоесь. Тӥ та гуртын вордӥськиды но, будӥды но, озьы-а? Та гуртын вордӥськи, татчы ик бызи, татын ик улӥсько. Кытын ужады, мар, кыӵе удысын ужады? Мон документъёсынгес ужай. Лавкачиын но ужай, сэре завхозэ басьтӥзы детсадэ, пырак отын ужай ини сэре. Быдэс улондэс, озьы-а? А сэре картэ висьыны кутскыса мон ужаны ӧй быгаты ни, картме утьыны, солэн секыт висён вал, со сьӧрын ветлӥ. Пенсие, сэре пенсие потӥ ни озьы. А кытын ке дышетскиды-а тӥ? Мукет интыын, оло, вообще гуртысьтыды потамды вань дыр? Вань, мон Казаньын дышетски. Казаньын кооперативный техникумын. Кинлы дышетскиды? Товаровед и организатор продуктовых товаров. Дипломэ. Озьыен, ну, кызьы со шер озьы луэ, тӥ по профессии ужады, озьы ук? Озьы луэ, а, озьы. Ага. Туж кемалась ини дыр вырыны кутскиды киужен но, озьы-а? Туж кемалась. Дышетскыкумы ик азьлон тыл кысэ вал 10 часын. Тыл асьме генератор гинэ вал, марын, гуртын гинэ. 10 часын кысо вал ини. 10 час озьы урокме лэсьтыны турттӥсько вал, 10 час бере лампа тылын ки уж ужаса пукисько вал. Пересь анае лыктэ но, тылэз кысса кошке вал, ватса изёно шуса, ваньмызлы вакыт вань шуса. Но озьы но ужан турттӥ. Соку бон кесям вуж дӥськутлэсь гинэ керттӥськом вал ай, таӵе пряжаос ӧй вал али. Собере со носки пӧзьыё, товар быриз ог вакыт, носки пӧзьыёс но шедьтыны уг луы вал. Азьлон чулкаос вал. Чулка пыдэсэз посьтэ, татьёс кыле, сое кесяса носки керттылӥсько вал. Ноку но ӧй ёрмы мон нылпиосы мынам, ноку но ёрмыса носкилы, пӧзьылы ӧз улэлэ. Собере амал шедьтӥ безразмерный колготкиосыз вандылса, тапочки керттылӥсько вал. Соос туж чидасесь вал. Собере одӥг-одӥг пряжа шедьтыны кутскем бере ни керттылыны кутски костюмъёс но со внучкаелы. Марина внучкаелы костюмъёс но, даже осенний пальто но керттыса нуллэмез вань. Озьыен, асьтэос йырысен пыдозь дӥсядо. Озьы дӥсяськом вал. И кыӵе журнал вал ай, удмурт журналэ но поттазы, фотографиосы но вань. «Инвожо» вань. «Инвожо». «Инвожо». «Инвожо» журналэ но поттазы, асьме районный газетэ но поттазы, кык пол поттазы ни, собере Кибардина Светлана ветлӥз вал, со мон радио гинэ вералоку ужасько вал но, со телевидение ик вылэм. Кытысь меда тодӥзы тӥ сярысь? Сое мылысь-кыдысь кинэ, Сидоров. Сидоровлэн родняез татын улэ, соя тодэм со. Келяськом, салам келяськом одно ик. Тӥни со тодыса, та коркамы только лэсьтыны кутскемын вал ай но, Светлана Кибардина юа, коркадэс ӵаляк вуттыса тостэ тыремед потэ дыр ук ини шуса. Корка татез бон вуэмын шуыны можно ини но, всё равно уг тырылӥськы. Ну, тани ук кыӵе чебер адӟиське со, тани диванъёс вылын но адӟиськом, шкафъёс вылын но, телевизор вылын но. Ну, соиз тӥни кулэм нылылэн марым киужез ини. Озьыен, кӧня нылпиды тӥляд? Мынам ньыль нылпие. Одӥгез кулӥз шуса, солэсь нылзэ мон будэтӥ. А со круглый сирота кыльыса, тӥни Москваын дышетскыса, со отын кузпалзэ отысь шедьтӥз ини со. Забайкалье висьыса, тӥни Дагестанын уло. Отчы ик кибашлы озьы ик? Озьы ик кертчиське, кертчиське озьы ик, кертчиське. Нош мукет нылпиосты? Огез Роман нимо, татын асьме гуртын ик улэ, куд-огкын уг улы но. Соиз но кибашлы шуыны можно ини. Ну, ваньзэ ачиз лэсьтэ, ваньзэ. Штукатурказэ но ваньзэ, кортэн ужез но, пуэн ужез но ваньзэ лэсьтэ. Бадӟым юрт пуктӥз. Тӥ лэсьтӥды адӟыса, озьыен, кибашлыос ик луэмын, озьы-а? Тӥни та Ижевскысь нылылэн пиез. Ваньзэ инкубаторъёс но, кладказэ но, тань корка бордын но ужаз ини со, пристроймес но, кладказэ ваньзэ огназ лэсьтӥз, ачиз лэсьтӥз ини. Огназ шуса бон огназ ӧвӧл, выжыкумы ӟеч. Выжыкумылы Алнашский район, Можгинский район, Киясовский район, Рябинъёс. Валай, валай. Лена Рябиналы салам келяськом али Алнаш ёросэ. Дэмен ветлыса туж юрттӥськизы. Можгинский район но ваньмызлы йӧтӥмы ми, ваньмызлы. Али но йӧтӥськом али. Но озьыен. Родня выжыкумы туж зол юрттӥське. Вот, юртто ке, туж умой. Удьядиос, удьядиос. Удьядиос но тодӥськом адямиосыз, салам келяськом, аха. Собере учкелэ, вералэ, тани та киужен выремъёсты, со тӥледлы, ну, кызьы хобби кадь-а, яке? Хобби со. Мон сотэк улыны уг быгатӥськы ни. Мынам, мон доры дышетскыны ветлӥсьёс трос вал. Тани Лазарева Лена ик ветлэ вал со. Ой, мон жади, мон киуж уг ужаськы ни, шуэ, со быгатӥз куштыны. Мон куштыны уг быгатӥськы, мынам нокызьы но уг. То Ижевскысь нылылэн, то вакытэз ӧвӧл пряжае бырено, весь ӝушъясько ини мон. Таня. Кидэ лыдэ ни, озьы-а, Таня, мынам уже быриз. Уже быриз ке, мукетсэ кутскисько ини мон, яке тапочки кертӥсько, яке мукетсэ кутскисько, та покрывалъёслы тани туж трос пряжа мынэ. Тӥни со покрывалъёслы марыме быре, пряжае быре но, Таняез ёрчисько ини мон. Вакытэ ӧвӧл, вакытэ ӧвӧл, яке сыӵе цветэз ӧвӧл, оло алда со, оло чынзэ вера. Вачынзэ верады. А нош вот таӵе мусо носкиос, тапочкиос вузаськоды-а тӥ соосыз? Ум вузаське, тӥни кылле ук. Щёткаысь, вот вузаны поттэлэ, одно ик мон малпасько, басьтоз кин ке но. Кузьма со ваньзэ. Кузьма со, озьы-а, ну, кытчы пот-пырод, таӵе небыт ӟеч сюлэм кузьман гинэ быгатэ дыр. Собере эшшо юан: тани тӥ кытысь адӟиськоды таӵе чебер суредъёс, учке, кызьы тӥ асьтэос ик шуиды, 3D со, 3D. Татын сыӵе суредэз эшшо вань али. Кытысь адӟиськоды, яке? Интернет. Интернетэн мон бугыръяськисько. Тылэз телевизорын умой передача быре ке, тылэз кругом кысӥсько но, тышак вылэ выдыса, интернет мынам. Умме усьтӥсько. Ну, умой. Кытысь мар киуж шедьтӥсько, испанский та марымъёс тани, испанский рукоделиос тоз. Таиз но большинствотысь. Испаниысь озьыен вуэмын. Испанский, лыдӟиськыны тодӥсько ни испанский сямен, что. Ничего себе, вот уд но оскы, Сарсак-Омга гуртын испан кылэз но тодо шуса. Испанский кылэ дышетсконо пришлось, потому что гожъяса мынӥ но, со ас сяеныз чота ук, ас сяеныз керттэ но, чота но, а мон то со сьӧры чотаса ке уг вуттӥськы. Нань, например, ocho шуиз ке, ага, восемь, тодӥсько мон сое тямыс шуса. Уже мыным со каньылгес. Тӥни мынам кылъёсы ик ӧвӧл таизлы, туж паймымон озьыен асьтэос. Ну, пичияк испан кылэз дышетӥды шуом. Бон, чотаськыны гинэ. Чотаськыны гинэ, чотэз гинэ чотӥсько, марым карыса но. Тань uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, тӥни озьы лыдӟиськисько мон. Вот таиз паймымон, туж, туж умой, туж тунсыко. Озьы лыдӟиськисько соос сямен но. Кыӵе мармен дугдэ, тань, например, cinco шуиз ке, ага, та вить шуисько, cuatro ке шуиз, та ньыль, сразу чотаса вуттыны уг лу, сое шаплы возьматоно. А тани тӥ дорады озьы возиськоды, вот ми али озьы ик пукиськом туж-туж чебер покрывало вылын, отчы пуксьыны но уг дӥсьтӥськы вал, чынзэ ке верано. Вал-а ни кыӵе ке но персональной выставкады дорады сяна? Дорын сяна. Дорын сяна ӧй вал. Вот сейчас Тамара Сергеевналы ми вазиськом. Муважие ветлӥм. А, Муважие. Ага. Муважие ветлӥм но, со кыкезлы но покрывалъёсме ёртӥзы, вуза шуса, вуза, вуза. Удмуртиын но кытын ке но вал ук-а? Собере вузад-а? Яке кузьмад-а? Ӧй, ӧй, ӧй но вузай но, ӧй. Потому что бадӟым со, со миндэрен валче. Туж бадӟым. Сыӵе комплект. Тарезэ тӥни пукон вылэ тыремын тӥни соосыз, мон кутски марын карыны, покрывало каро. Вуи на ке, ӧй ке кулэ. Но уд кулэлы али воксё, ага. Вот со покрывалоосыз но возьматом одно ик. Эшшо тани татын мукет видэз вань, таиз чильпаса, керттыса. Таиз чильпаса ӧвӧл. Тӥни вот, Анжелина, вай марымме, киужме. Таиз мар карыса лэсьтэмын? Тани. Плетение шуон можно созэ. Ну, кызьы тӥ кыӵе ке но веньёсын-а, юри? Тани. А, ага. Тани. Тӥни та Башкириысь. Амалзэ, да, шедьтӥды? Вязовка гуртысь тӥни. Та нылы отысь мынам тӥни Можгалан дышетске, туннэ бертӥз. Тӥледын ӵош бертэм со. О, ми адӟим. Ми ӵош потӥм одӥгезтӥ. И апаез но отын дышетске, апаез дышетске педын, таиз медын. Тӥни та нечётный мед луоз, тӥни та таиз тани. Корчогъёсыз. Каждыезлы кык радэн тазьы нуллӥськод, каждый корчоге тазьы котыр вутозь. И через корчог тӥни тазэ кыкетӥ мармен, кыкетӥ цветсэ уже через корчог кароно. Тоже кык круген. Тани кык круген тазьы нуллэмын. Ньыль синыз луыны кулэ ведь отын? Ньыль синыз луыны кулэ. Собере тани булавкаен уже тазэ соединять карылӥськод тани. Куиньметӥ цвет. Таизлы кема дыр ортче-а? Таизлы чик уг. Трос ик уг дыр-а? Уг. Шуса вот. Чик уг. Минут 10. Тазь, тазь, тазь карид но тӥни. Ну, тӥляд со минут 10 дыр ини. Тӥни таиз тани. Ага. Тӥни таиз то тани, каждый тӥни со марымъёссэ тӥни тазь тупатоно, тани вурылоно булавкаен, тӥни татчы булавка шедьтӥськоно, булавка дасяськымтэ ай. Сырезэ эшшо тӥни та первый цвет кыӵе, тӥни со цветэн ик, тӥни тоссэ басьтылоно тани. Тани тӥни та. Тани тӧдьы, основной фонэз мынам тӧдьы ке, тани тӧдьыен октэмын. Ага, адӟисько. Тӥни тоссэ тани тӧдьыен карылоно. Туж, туж чебер. Вот. Собере татӥ вандылса октӥськод ини, поттӥськод. Вот учкелэ, котькудӥзлэн нуналаз 24 час, озьы-а, кытысь тӥ дыр шедьтӥськоды та мында ужлы, эшшо чипыостэс учкиськоды, эшшо, уг тодӥськы, внукъёстэс учкиськоды, эшшо мушъёсты вань али тӥляд, эшшо кунояськоды тани соседъёстэс. Мушъёс бон толалтэ ял карто. Муш доры толалтэ ум потаське но. А сэрезэ киуж ужан уг луы ни, муш потэ ке, нош ик. Киуж борды кутскыны уг луы ни но. Тани нылъёсы вуо мынам юрттӥськыны. Тани туннэ нош ик Ижевскысь Таняе бертоз. Суббота и воскресенье мон отдыхаю, ял карисько. Соос пудо бордын. Ага. А тӥляд эшшо пудоды но вань-а или скалъёсты? Ӧвӧл, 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 номыр но. Турым дасян ӧвӧл гужем, озьы? Турым дасян ӧвӧл, тӥни кроликъёслы гинэ дасяно. Ну, кроликъёслы. Тани адӟисько, мучоло но керттӥськоды, озьы асьтэос ик. Асьмеос ик керттӥськом, нылы но керттэ, нылъёсы но. Ӧвӧл, ӧвӧл басьтэм. Ӧвӧл. Юаме потэ вал на эшшо, кытысь таӵе чебер дэремды шуыса. Со тӥляд гурттылэн дэремды, ну, манерезъя, манерезъя асьме гуртэн ини, а со марым, Алнашский районысь ик, Анжела. Со. Ага, Анжелаез тодӥськоды дыр? Алнаш ёросысь Анжела. Сырьезысь? Салам Алнаш ёросэ, озьыен. Сырьезысь со, Алнаш, со вурылӥз, со вурылӥз. Ага, озьыен тӥ заказ, а, по заказу вуремын, а. Туж чебер. Валамон. Тау туж бадӟым, Нина Павловна, мон оскисько, ваньзэ, ваньзэ возьматӥм шуыса, тани татын эшшо туж трос. Прихваткаос. Прихваткаос, ну, чебересь вань али. Таӵе подставкаос, ну, озьы подставка ук та? Хоть подставка, хоть прихватка карыны. Хоть шапка можно карыны. Ага. Туж-туж чебер, и мон туж котьку но паймисько, вот таӵе кибашлы адямиослы чидан но со, со и дыр но, со и, ну, кызьы тани буёлъёсыз но валан, озьы дизайнерской кыӵе ке но учкон но луыны кулэ. Туж паймисько, туж синмаськисько таӵе адямиослы. Оскисько, тӥ эшшо мед быгатоды ай трос-трос, мед быгатоды ай ужъёс лэсьтыны, а. Улон вакчия. Соосты уд гожъялэ ни. Маскарчина эшшо. Историядэ верай, оштрак вузамдэ. Озьыен, бонус. Монэ газетэ, удмурт газетысь адӟид, «Удмурт дуннеысь», «Удмурт дуннеысь» адӟиды дыр. Троканина шуо монэ со. Ага. Троканина гожъямын вал, а, мон вал со. Озьыен, Даур ТВ интернет-телеканалэз учкисьёс понна нимысьтыз бонус история, кызьы Нина Павловна Чернова оштраксэ вузаз. Сое ик вералэ, да? Вералэ, вералэ, ваньзэ, кызьы «Удмурт дунне», «Удмурт дунне» газетлэн. «Удмурт дунне» ваньзэ поттӥллям. Одӥг учкисьёсыз, лыдӟисьёсыз. Чик телефонэ гожъяло шуса, чик ӧй шӧдэ, чик ӧй вала. Ага. Верай но верай, верай но верай, сыӵе азартэн. А соос поттӥллям уже. Поттӥллям. Вот мон шуисько вал, «Удмурт дуннелэн» аслаз лыдӟисез, Даур ТВ-лэн учкисез мукет. Муш, ой, миллионэн вераськон вал соку, уксё миллионэн вал. Ошмы вузаны вань. Кышноен картъёс ай со, в общем, кышномуртэн но пиос воргоронъёс лыктӥзы. Бигеръёс. Юало ини соос, кӧнен вузалоды, 2 миллион. Таре асьсэ понна верасько но, мон бигер сямен валасько. Но соос чик ӧз тодэлэ, что мон валасько, туж пе умой ошса, мед уськытоз вал пичи ке но, ойдо пе вераськыны быгатом, а шуо но, думаю, мон тӥледлы уськыто казыр. Ӧй уськыты копейка но. Ярам, таре басьтом, шуизы ни, басьтом, шуизы, басьтыкузы, воргоронэз серекъя, асьмелэн ӵӧж ӟазег вузаськом ке, гонзэ басьтыса кельтӥськом ук, марым, азьло озьы вал, ну, али уг тодӥськы. Берекетэз мед кылёз шуса. Озьы сое тодӥллям, кылӥллям ини соос, наверно. Таре солэн мыскыллямез потӥз монэ, удмурт ук мон. Тӥ пе кукейзэ кырмаськоды ук, уд кырмалы-а, шуо но, кинлэсь бон, покупательлэсь-а, мар-а, шуи мон. Озьы вераса куштӥды, озьы-а? Эй, серекъяло, со серекъяло, ну. Вот не на ту напали, шуэ. Пыр пудэн нуизы кытчы ке но, пыр серекъяса кошкизы. Ага. Ну вот, озьы быгатыны кулэ, озьы. Алдаськыны уг яра. А бон со серекъясько кариз, марым ини со. Ага. Удмуртэз серекъясько кариз. Вот, а тӥ ӧд сётэлэ озьы серекъяны. Ярам, тау туж бадӟым, Нина Павловна. Азинсконъёс эшшо киуж ужады. Бигеръёс курдатъяме вань мынам трос. Даур ТВ, калыкен артэ. Тани таиз музеймы милям. Таиз сельсовет клуб, тани. Таиз клуб, сельсовет, библиотека. Таиз тани мар кыӵе. Таиз черок. Тани усьтэмын. Памятникмы милям кылдэмын 1949-тӥ арын кутскемын лэсьтыны. Нырысь со мукет интыын вылэм, собере татчы пуктыны кутскиллям. И эскизэз лэсьтэмын Москваын, а ужасьёс ужаллям уже Омга калык. Ага, и соос пуктэмын, да, тае? Ага. Вал милям художникмы, Пал Суй бертӥз со войнаысь, Филиппов Пётр, со татын суредаз вал. Тӥни со тӧдьы борддорын азьло суред вал, лэсьтэмын военные действия. Но соку улэм бере художникмы ӧй вал ни, сокем кибашлы адями. Выльдӥсез ӧй вал, выльдӥсез ӧй вал ни. Соин тӧдьы гинэ лэсьтӥмы, а памятникъёс тазэ уже выльдӥмы, 2016-тӥ арын выльдӥмы вал кадь, а, Даниловна? Тон ужаськод вал угай? Соку выльдӥмы памятникъёсыз. Вот со доскаоссэ, списокъёссэ. Списокъёссэ лэсьтӥмы. Сыӵе рос-прос памятник. Татын милям комиссар волости но ватэмын, ватэмын со прямо татчы, Иван Петрович Молчанов. Вииллям сое белогвардеецъёс Омга но Табарли вискын, и сое татчы вато. Ваиллям, ага. Татчы 1919-тӥ арын ай, со. Шонер. Ага, шонер. Вот. Нош дальнейшем милям тани али СВО-ын кулӥз одӥг пияшмы, Гаврилов Сергей. Адӟи, отчествозэ вунэтӥ? Ну, Гаврилов Геннадьевич. Геннадьевич. Гаврилов Сергей Геннадьевич, солы тани таре памятник лэсьтоно. Татчы со пуктоды. Герой сётӥзы солы туэ. А со палаз тоже герой гражданской войны? Тоже гражданской войны. Сое та палаз пуктом ини ми таре. Со памятник гинэ, нош Молчанов кулэмын бере, сое переносить никак нельзя. Созэ перенесём, а отчы лэсьтом уже Герой России. Озьыен, школьный митингъёс но татын ортчо дыр, а? Шонер. Тани 9 мае ортчиз татын митингмы, калык бичаськиз. Ну, ми озьыен али гуртлэн центраз, шораз, шораз самой, центраз, шор карлудаз. Та нимаське площадь. Вот. Площадь Кирова нимаське. А, озьы нимыз но вань. Озьы нимыз но вань. Киров карлуд озьы. Азьло, видимо, церковный площадь вылэм дыр ини, сразу при советской власти площадь Кирова кариллям. Татын черок но, татын сельсовет но, татын клубмы но, музеймы но, ваньмыз татын. Ага, паймиськом. Озьыен. Школа но. А таиз Чернова Нина Павловналэн пиез тани. Фермер. Фермер со тӥни пуктӥз али ферма, программае пыриз. Али ми Омга гуртысь черкын, Черкогуртысь, озьы, черкын, татысь ужасьёс мыным али вералозы, асьмелы вералозы, кыӵе меда историез та черклэн, кыӵе али стадиын солэн лэсьтӥськонэз, озьы. Кыӵе вот черк шуыса тӥ верады вал? Черкмы Введение во храм Пресвятой Богородицы. Озьы нимын тулыс. Кылдэмын 1908-тӥ арын, со аре ик освятить карыса пуктэмын ини, нош 1909-тӥ арозь приписной вылэм со Покровский чероклы, Новотроицкий гуртын. Собере уже со арын ик, нош 1909-тӥ арын асьме луэм ини приходскойёс советъя ини, асьме черок кариллям, по указэзъя, Садонлэн, святейший Садонлэн указэзъя, асьме черок кылдэм. Приходской адямиос лыктӥллям ини асьме гурт котырысь, Арама гуртысь, Русский Тансар но вылэм, Сардали, Краснопёровское кыӵе ке, Мон со гуртъёс уг но тодӥськы ни, починкаос кыӵе ке вылӥллям сяна. Вот. Асьме гуртысь, Сарсак-Омгаысь. Табере 1912-тӥ арын уже полностью ужан кутскыса ни, но арлыкъёс сыӵе вал ук, что уг лэзё вал ук ай черекъёс но. Но верало, что 1943-тӥ арын но ай адями ветлэм лэся. Со вӧсяськыны. Табере последний аръёсаз уже вал ини та кино, марым, возьматӥзы, клубъёс но вал, библиотека но вылэм ини татын. Совето Союз вакытэ уже? О-о. Уг лэзё ни вал бере череклы оскиськон, Инмарлы оскиськон сыӵе вал ук. Воксё быремын вал ини милям черекмы, нош 14 арын Галина Михайловна Заитова, со милям председателен но ужаз, инициативный сыӵе адями. Соя председатель но, отын педагог но вал, со библиотекарь но, инициативный группа карыса дышетӥсьёсын валче, соос решили кылдытыны, выльысь ӝутыны черекез. Вот. Озьыен, ачиз черк татчы вуиз 1909-тӥ арын, озьы-а? Озьы, озьы. Кытысь со вуиз? Тоже туж тунсыко история, озьы-а? Кытысь? Кыӵе гуртысь Тамара Сергеевна? Бугроез. Гульшурма. Гульшурма. Алнашский районысь Гульшурма. Гуртысь. Зона затоплениысь ваемын черкмы. Аха. И али тани каллен-каллен тӥ асьтэ кужымын озьы тыршиськоды, будэтӥськоды та черкез, лэсьтӥськоды черкез. Милям татын асьмелэн композитормы, дышетӥсь вал, Леонид Дмитриевич Лазарев. Солэн кырӟанэз: «Милемыз Инмармы шат, марым, вунэтэм» шуса, со кылъёсыз вань солэн. Ӟудэмен, оло мар малпано, может, секытгес улонмы вал дыр ини. Таре шуисько мон, сыӵе шумпотӥсько, Инмар берытскиз ми пала, сётӥз сыӵе эсэп милемлы восстанавливать карыны та черкез. И ещё батюшкамы но асьмелэн луиз. Туж шумпотӥ мон. Батюшкалы туж секыт ми дорын ужаны дыр но, наверно, шуисько ни, ми ведь с нуля весь ваньзэ. Ми номыр но ум тодӥське, кытын кирос пононо, кытын, марым ини, йыбырттоно, тӥни сое но ми ум тодӥське ук. И каллен, каллен, каллен кызьы ке но вот адями но люкаське, дышетӥсьёс, тау Инмарлы, тазьы потӥськод кадь но, тӥни со уж лэсьтоно вал. Кызьы бон со ужез лэсьтод меда, осто, бадӟым Инмаре, сёт вал азинлык лэсьтыны. Тубиськод, вӧсяськыса тубиськод но, Инмар нош кызьы ке но ӟеч адямиез но сётэ. Тани али ужа, Завьяловский районысь ужа асьме Алексей, мастер. Мастер Италмасысь. Ачиз лэсьтэ тани соос милесьтым, мугорзэ но шлифовать тӥзы. Мар меда каром, обшиватьтом-а, мар ужалом, выриськом, выриськом, кенешиськом, мастеръёслэсь но юаськом. Тани шлифовать тыса, мугорыз виль кадь луиз. Асьмеос шумпотӥськом до того. Таре тӥни со конопатить тэ ни вань пасьёссэ. Сэре вӧлдэтсэ лэсьтоз, тау Инмарлы ке. Сэре выжмы лэсьтыны кылёз. Мед луоз вал выжмы шуныт, шуиськом ини, чтобы шуныт интыын службаос ортчытыны. Службаосмес первый батюшкамы нуллӥз Агрызский черкысь певчийёсты. А сэре всё, шуиз, давайте асьмеос дышетскомы. Тани Лидия Дмитриевнамы лыдӟе, молитваез лыдӟе. Ми певчий группа, кингес кызьыгес быгатӥськом. Первый клубный ужасьёс юрттӥськизы, гуръёссэ но ум валаське, кызьы мар карыны. Тӥни озьы ик каждый службамы, кудӥз виль, кудӥз повторение луэ, марым ини, тӥни озьы каллен, каллен, каллен гур но дышетӥськом. Нош тӥ татын кин луыса ужаськоды, шуоно луоз? Мон так-то староста шуизы монэ но, староста. Ляб староста. Но вӧзам юрттӥськись ужась, туж золэсь ужасьёс. Тӥни тау Инмарлы. Бон кытын но отын, может, быгатӥсько ачим но, но тӥни но бордам туж зол ужасьёс. Туж зол. Батюшкамы но туж умой, батюшкамы туж пинал ай, 35 арес гинэ тырмемын, но со милемыз уг тышкаськы, чида, валэктэ милемыз, тӥни сыӵе батюшкамы. Быдэс гуртэн сюдӥськом-а, быдэс гуртэн, тани, быдэс гуртэн. Ужасьмы лыктӥз, клубын улэ. Нокин отказать уг кара. Ваньзэ басьтӥсько, ваньзэ уж борды басьтӥсько, тау Инмарлы шуисько. Тау вань ӟеч адямиослы, гурт калыклы тау туж бадӟым. Нокин но отказать уг кара. Ваньзэ, кытчы уже умой ӧтиськелэ, туж мылысь-кыдысь лыкто. И сюдыны но нокин но отказать ӧз кара. Татчыозь тани черодэн, черодэн. Ӵук но, ӝыт но сиён нулло татчы ни. Ай кык кузя ужасьёсмы вал ай, огез кошкиз ни быгат ни, но али пока огез кылиз ни, тау Инмарлы, быдтоз дыр, быдэстоз дыр, кожаськом туэ. Вылдэтмы но пишмоз. Мед луоз ещё вӧжмы но. Озьыен, тӥляд али татын ужъёс лэсьтӥсько ай, оло нош кыӵе ке юрттэт кулэ? Тӥледлы. Ой, ай, мылкыдмы вань. Адямиосмы мылкыдысь пырисько. Ну, коньдон уг тырмы. Вот соин малпаськиськом вал. Оло, та программаез адӟыса, может, кинлэн ке но мылкыдыз луоз. Сётӥсько на, вазисько на милемлы, может, ӟеч мылкыдын, шуисько, копейкаен кӧня ке но юрттозы, быгатозы шуса, соин вазиськеммы но потэ вал адямиослы но. Озьыен, Омга гуртысь черк утча сыӵе спонсоръёсыз, озьы-а, кудъёсыз ке юрттозы вот таӵе чебер черкез лэсьтыны. Соин ик, озьы, озьы. Быгатӥськоды ке юрттыны, вазиськелэ, Даур ТВ-е вазиськелэ, ми одно ик контактъёсын, контактъёссэ сётом. Ага. Ага. Я, тау. Оскиськом, Инмармы сётоз азинлык. Одно ик юрттӥсьёс шедьтоз. Озьыен, тани та, кызьы, основной озьы зданиез, шуом, татын основной залэз. Но али службаос мыно, кызьы тӥ верады ни, притвор со нимаське, озьы-а, мукет люкетаз черклэн али. Гужем татын ортче ни, Паска, А, гужем Паскаысен кутскыса татын ортче ни. Толалтэ уске таяз. Шуныт. Висъетын. Гуръёс включитьтӥськом но, татын ортчытӥськом. Тани таӵе. Ну, татын, видишь, туж ӧжытгес инты вань милемлы. Чале мон вӧза. Ну, татын шунтонмы но вань. Шунтонмы вань татын, тани служба ортчытӥськомы. Ну, службае ветло 15-20 адями луэ милям. А бадӟым праздникъёсы ещё но больше луэ. Оскисьёс вань озьыен. Али ведь СВО-ын но асьме милям тодмоосмы вань тросэзлэн, кудӥз Ижын но кошкемын, соослэн картъёссы но, соос понна ещё лыдӟыны ветлӥськомы, арнялы куинь пол ветлӥськом, соос понна молитва лыдӟыны. Инмар мед кылоз, мед юрттоз шуыса. А тани та мудоръёсты, озьы ик иконаосты кытысь меда вуэмын? Иконаосмы туж трос, ремонт мынэ. Вот, оло нош вань кыӵе ке но тужгес но вашкала икона, кудӥз ке тужгес но тунсыко икона. Аслаз историеныз. Тани Введение. Вхождение, введение во храм Пресвятой Богородицы, таиз милям та иконамы. Аслаз ик дыр со, наверно, мон уг тодӥськы историязэ со иконалэсь. Тани таиз туж дуно милемлы тани. Инмарлэн путез. Тани таизэ но сётӥзы, тани Ижевскысь вайизы. Ага. А таиз тани кытысь? Таизлэсь тоже. Татысь ик дыр, Тамара Сергеевна, уд тодӥськы-а? Татысь ик дыр. Валамон. Ну, туж тунсыко, одно ик мед пишмоз. Тани чашамы но асьмелэн, киросмы но асьмелэн, каллен, каллен тӥни озьы луэ. Владыка Казанский, Татарстанский ветлӥз, кылем арын Паска марым бере татчы ветлӥз, учкиз, юртто шуиз. Сэре Елабужский ветлӥз алигес. Тоже тӥни бадӟым марымъёс ветло. Ну, мон оскисько, вот валче кужмын одно ик пӧрмоз шуыса, йылаз-пумаз вуоз черкты. Ну, таӵе тыршыса ужась адямиос хоть марзэ но быгато лэсьтыны. Вот тани Лидия Дмитриевна, Любовь Леонидовна, Лидия Алексеевна, Светлана Алексеевна, Тамара Сергеевна, Надежда Ивановнамы милям вообще Ингушетиын отын управлять-тэ восстановлением. Ингушетиын дышетэ, тани гужемлы лыктэ, а но по интернету тани ужась шедьтӥ-а яке спонсор но утча тӥни сыӵе. Любовь Леонидовна. Любовь Леонидовна, верай. верай, туж зол бергато. Сяська туэ мерттылӥм ини тани отын, территориязы. Чебер заборды но вань шуыса адӟим. Озьы кирто. ИП Валиев лэсьтӥз. Ага. Татысь ик, Омга гуртысь ик, уж бергатӥсь. Уж бергатӥсь, корказьмес но чебер гинэ лэсьтӥз со тӥни кортлэсь. И забормес но эшшо лэсьтоз-а, юрттӥськоз. Ага, оскиськом. Ярам, тау. Анае гурзэ эстэм. Муръётӥз чыныз потэ. Киров урам. А, площадь Кирова. Площадь Кирова. Лыктӥды-а, лыктэмъёсты потыса. Ми возьмамы, ми возьмамы, возьмамы потыса. Ми возьмамы, ми возьмамы, бадӟымъёсмы потыса. Тӥ уд лыктэ ми доры но, ми ум лыктэ тӥ доры. Кытысен но, марысен но тодматскомы асьмеос. Кытысен но, марысен но тодматскомы асьмеос. Туж чебересь. Ура! Нет, местный, не крепкий. 18 отын или кӧня градус? Со гинэ, сомында гинэ отын. Первой юоно, сыӵе юоно. Мон нокыӵе кариськытэк ведь вообще. Со туромен. Туромен ке, тем более. Тамара Сергеевна производство есть. Даур ТВ, тыныд удалтэ. Сарсак-Омга черкогуртлэн историезъя музей азьын али ми сылӥськом, но сое, ну, кызьы, малпаз, пуктӥз, усьтӥз Тамара Сергеевна. Вералэ вал, вот, мар бордысен, кытысь тӥляд потӥз таӵе малпанды но, кин юрттӥз тае пуктыны, кӧнятӥ арын пуктӥды та музейдэс? Пичи дырысенымы школаын вал музеймы. Краеведческий сэрег шуод-а, мар-а ини со, отын мамонтлэн бивнез но вал, вань тӥрлыкъёс вал, со мыным туж тунсыко потэ вал. И ог вакыт со кытчы ке но пыриз школаысь, ышиз. Собере Галина Михайловна бичаз библиотекае, бичаз тоже материал. Сое ваимы школае. Школаын усьтӥзы краеведческий сэрег, мон ужакым ай директорын. Ну, табере малпасько, со пичи гинэ инты ук. Сое пиналъёс гинэ адӟисько, адӟо. А вот мый адямилэн кытын ке но пукон интыез кулэ. И кытчы ке но пыремез потэ анай-атайлэн юртаз сямен. Соку анай-атае мынам кулӥзы. Вань арберизы кылиз. Жаль ведь. Вашкала арбери. Малпасько, тае бичано музее. Бушаз та здание. Азьло вал медпункт татын. Та здание бушаз но, давай-ка мон тае ваньзэ татчы ваё. Нэнэлэсь сандыксэ, синӥськонзэ, ваньмыз озьы татчы перешагнул. Сокуен бичаськон кутскиз. Адямилы клич верай. Озьы, озьы бичаськом, кинлэн маиз вань, ваелэ. Пандемия кутскиз. 20-тӥ арын адями жадемын, дораз пукыса, асьсэ понна, нокинэн вераськытэк. Ойдолэ ай, шуисько, музей усьтом, гужем куазь ведь, урамын, нокин но нокинлы мешать уг кары. И вот 18-тӥ мае, День музеев, со нунал ми усьтӥмы. Кинлэн маиз вань, подарок вайиськоды ваньды. Ӝук пӧзьтӥм и усьтӥм сокуен музей. Руководстволы, районный руководстволы кулэ возьматыны, соин, думаю, бичам ке, соку могу полноправно возьматыны, что ми бичам, давайте милемлы музей сётэлэ. Усьтыны. И вот 21-тӥ арын милемлы разрешили 18-тӥ мае усьтыны музей. Сокуен тӥни. Кык ар озьы-а та музейлы, кык-куинь ар? Да. Ага, шуом, Вообще пинал-а музейды? Пинал музеймы. Но каждый нунал кин ке но лыктӥсь вань, кин ке но мар ке но вайись вань, хоть таӵе ке но арбери ваё, со милемлы туж сюлмамы прямо шуна. Ставкамы 0,25 гинэ, конечно, но отын ужасез но ӧвӧл ай. Но мон со интыез, наверно, аслым вуисько, мон пенсие дасяськисько ни, соин мынам со нылпие, шуод-а, мар-а, соин со нылпиме мынам аслам будэтэме потэ. Ну вот асьтэос но историен, гуртылэн историеныз туж зол тунсыкъяськиськоды бере, тӥляд потӥз ини ваньзэ одӥг шонер интые. Ойдолэ пыром, учком, ойдолэ, мар меда отын вань. Ойдолэ. Нырысь ик лэсьтӥмы баннеръёс музей кылдытон понна. И татын численностьёсмес, ваньзэ историез поэтапно, по группам. Тӥни таӵе баннеръёс лэсьтӥмы, соин кутскиськом. Численность населения 1716-тӥ арын считаться кариське, что милям гуртмы 85 адями вылэм. Кылдэм ини со азьлогес, но письменно, что тӥни сомында адями вылэм. Документально. Переписья документально соку гинэ. 85 адями. Да. Да. И собере? И собере уже али милям 560 адями туннэ нуналлы. Каждый ар кулэсме но кулэсме калык. Пиналъёс кошко, мӧйыос пересьмо. Тани учкелэ, мон адӟисько, 2022-тӥ арын, ой, 2002-тӥ арын 594 вылэм, али 595 ини, озьыен. Ну вот, сыӵе скачокъёс луэ ини, скачокъёс луэ. Озьы ик татын. Капка сярысь верамы. Капка сярысь. Кытын пуктӥз, что ли? Капкаез пуктӥз гыронбыдтон, республиканский гыронбыдтон луыны кулэ вал 1998-тӥ арын, 99 арын вал со. Солы пуктэмын вал со капка, пумитаны куноёсыз. Туж чебер, вот. Ну и асьмемыз возьматэммы потӥз. Вот ещё одӥг пол верало, мон тати поездэн ветлӥсько котькуд, кызьы ял карон нуналъёсы адӟисько Сарсак-Омгаысь тани та чебер пырон капкаез. Вот со гурт капка озьы ик нимаське, шонер. Бусы капка нимаське, бусы капка, бусы капка нимаське со. Азьло отын капка вылэм тоже, вашкала дыръя. Но со тани музейлэн кыӵе капкаез вань, а тӥни сыӵе гинэ вылэм. Ну, забор. Гинэ. И али куаш-куаш адӟиське та Сарсак-Омга гурт шуыса, и черкогурт. Да. И татын тӥни бакалейщик Таракановлэн коркаез. Тӥни второй этажез адӟиськод-а солэн? Бакалейщик со пӧртэм турын-куаръёсын озьы ук шуыса валасько. Бакалея со дыр лавка? А, мон малы ке но малпай, перецъёс, сылалъёс ӧвӧл, аха, лавка. Озьыен, азьлань мыном. Давайте азьлань мыном. Баннерез адӟим, мар меда пушказ вань татын, ой, татын калык люкаськемын ини туж трос гинэ. Так. Татчы пырыса сразу асьмеос пыриськом залэ. Татын милям зал боевой славы шуод дыр. Но ми сое, музейын правило вань. Татысен со пала мыноно. Соин первой пыром Омга юртамы, корка. Ой, мынам ӟазег вылтыр луэ ни Омга шуиськод ке. Умоесь, умоесь. Чебер апайёс. Туж кема возьмады ни, о, ми туж кема лыктӥськом. Жадиды ни возьмаса. О, ми быдэс Омгаез ортчим ини. Коркась корка пырам. Богданэз адӟемы потса кунском, туж. Вот они. А табере не приходится уже, всё, мы дома сидим. Гуртты туж тунсыко, и так гинэ, шаплы гинэ ортчыны уг луы. Соин ик со кема татчы вуимы, вот Тамара Сергеевна вера милемлы ваньзэ, ваньзэ. Вот та Омга юрт, озьы-а, озьы-а? Та Омга юрт, тани таӵе Омга юрт вылэм азьло. Пырыса ик корка шорын муръё. Со сюдэ адямиез, озьы ведь? Шунтэ. Шунтэ. Ӝӧк шораз ик. Ӝӧк котырын скамьяёс. Со ӝӧк котыр адями пуксе вылэм, куно, кузё, нылпи но, ваньзы. Дӥськутэз азьло сандыкын возё вылэм но, тани ошыло вылэм. Тазьы бизем ныллэсь озьы возьмато вылэм но, а улон дыръя медам погмаськы шуыса озьы возё вылэм ини дӥськутэз. Та ваньмыз Омга гуртысь. Омга гуртысь бичамын ваньмыз. Ваньмыз киын ужамын. Татын гожтэмын кӧнятӥ. 1938-тӥ арын, 13-тӥ август. Гудыри кошко. Тӥни со ӵушкон. Тани та кышномуртлэн, Лиза апайлэн. Таиз, Лиза апай, тӥляд, озьы-а, ӵушконды? Ӧвӧл. Кудӥз мон тынад, возьмат ай. Кудӥз? Таиз-а? Тӥни со. Таиз-а? Ага. Тани. Со дыр курасько. Солэсь пуссэ басьтӥллям но чук пуктӥллям тӥни. Ага. Озьы чук пукто вылэм. Может, чуть интервью басьтом? Басьтом, сейчас. Мынам татӥ ортчем потэ, ещё учкем, ну, верам, Тамара. Таиз тани куиськемын ни, озьы ук? Кыэмын, а. Кыэмын. Тӥни соиз но кыэмын. Трос но кыэм ӵушконъёс, вашкалаесь со ӵушконъёс. Вот ойдолэ, тӥни отысь адӟисько, чебер дэремъёсыз ужемын. А таиз пиосмурт дэрем. Таиз воргорон дэрем. Воргорон дэрем. Воргорон штан. Пуксьы ӝӧк сьӧры. Может, дышалод, Богдан? Адӟе, кыӵе модный штан. Тани такой штан. Туала арын таӵе ведь штан пиналъёс нулло, озьы ведь. Татӥ марымез ошиськыса ветлэ. Сыӵе ик вылэм, но ведь азьло сое материал ӧжыт шуыса, тазьы вуро вылэм. Ӧвӧл. Штан ик та. Штан ик. Штан. Таиз дэрем. Тани поясэз, а. Поясэз дэремлэн. Путо шуиськоды дыр, а. Путо? Тае, ну, тани путо шуо, тани та пиосмурт поясэз. Путо шуо. А, кылэм ӧвӧл. Кылэм озьы шуиське? А, ум шуиське, видимо. Собере, вот, тодэм потэ вал эшшо, мар аспӧртэмлыкез удмурт дэремлэн вот Сарсак-Омга гуртысь. Картаез. Вот, картазэ. Алнаш дэремлэн выллем-а со, яке аслаз марыз ке но вань-а? Тани одно тӥни таӵе, марым, ошо вылэм, чеберъяна дэремез. Яке вож, тани со дэремын вань вожез. Тани, ой, мае куто мон тазэ, куто. Аха. Татын, татын, татын. Ваньмыз татын. Тани картаез. Асьмелэн картаез улын, улынгес картаез. А алнашъёслэн татын вылынгес картаез. Пурга ёрослэн но улынгес озьыен тӥ. Да, солэсь но. Туж чебересь. Сыӵе пичи мусо нылъёс вылӥллям ведь азьло. Нылкышноос. Тӥни отысь адӟисько, дукес но вань шуыса, ваньзэ потталод. Тани та Лиза апайлэн дукесэз. Лиза апай тэре дыр ай та дукесаз. Ма, Лиза апай, вай дӥсялом. Мон кытчы но уг тэре, уг, уг. Тани азез эшшо, азез эшшо дэремдылэн туж интересной. Тае татчы кошо? Татысь вал ук та, а? Со дэрем. Тани тӥни татӥез азез. Нуны сюдонлы со, соин бирдытэк со. Нуныез нонтон. Кыкрок шуо вал тӥни со. Кыкрок? Кыкрок. Эн вунэтӥ ай? Кыкрак шуиське вал. Ещё, Тамара Сергеевна, со марымъёс, шапкаосты но туж кемалась мар ке. Ага. Таиз кыкы, озьы-а? Зыпкы. Зыпкы. Милям зыпкы шуиське со. Вот. Кыкы мукет возьмато. Ага. Тани, тӥни та, тани, 1939, 35 арын Лида апай вал, Лида апайлэн нуллэм такъяез ай та. Так что, тани бадӟымгес будэм бераз таӵе такъя вуриллям. Вуриськисьёслэн семьязы вылэм-а со? Кин тодэ, быдтэм басьтӥллям-а, асьсэос вуриллям-а. Мар ке Лида апайлэн. Ага. Туж чебер. Сыӵе. Тӥни тӥни пичи нылашты вань, а? Таиз нылашмы кузьым. Чебер. Тани таиз но асьтэ гуртысь ик, озьы-а? Таиз мынам ӵужаелэн. Киыныз аслаз ужам ужез. Куэмын озьы ик. Куэмын, куэмын. Эшшо адӟисько туж тунсыко чебер дэрем отысь, мон адӟи, ваньзэ потталэ, пожалуйста. Тани Лиза апайлэн дэремез. Вот туж чебер, сьӧд сыӵе дэрем. Лиза апайлэн бизем дэремез та. Лиза апай. Жгон дэрем, таиз тоже. Асьме куэм ук со дэрем. Асьме куэм, айшетэз но, дэремез но. Чебер, чебер, туж чебер. Ӧвӧл, йӧтылэмын ӧвӧл чик. Лиза апаен вераськом-а? Али. Вераськом да, Лиза апай. Ойдолэ вераськом. Уг. Малы дак пуксёно и вераськоно просто. Вӧзаз адямиос пуко просто. А, вот мон соку предлагал. Давайте татчы пуксём. Синмы но ӧвӧл, пелен уг кылосы. Мон бадӟым верасько, Лиза апай, тӥ вордӥськиды но будӥды та гуртын, озьы-а, Сарсак-Омга гуртын? Озьы, озьы. Кӧня арын тӥ вордӥськиды? Мон 38-ын ар понгон. Аха, валамон. Почти 30-ын. Тӥни али учки музейдэс но, сомында тӥляд арбериосты татын, сомында куэм дэремъёсты, со асьтэ куэмын-а? Нэнэйлэн. Аха. Мынам бизьыкымды изьылэмын ай соос. А асьтэос нош маин выриды быдэс улондэс, кытын ужады? Мон бизем берам нэнэй, марым, иське, кыськонэз кыськом вал ай. Кыськон станокен тупатса сётӥз но, ачим быжлогет кый вал ай. Тани таӵе быжлогет. Аха. Ваня, соин вал ай но. А дэремъёс асьтэос одни? Дэрем тоже ачиз вурылӥз мыным бизьыны, удмурт дэремъёс вал. Кӧня ке ӟуч вал ини. Удмурт дэремъёс соку ен ай, нуллэм уг йӧт ни, дӥсям но уг поты ни. Аха. Нош тӥ колхозын-а ужады вообще? Мон колхозын ваньмы ужам дояркаен. Быдэс улондэс дояркаен? Пенсие потто ужам, но синмы тань мелана луыса, меланома луыса, синме басьтӥзы но, кӧня арлы вазьгес пенсие потӥ. Аха. Кузпалды но, дыр, татысь ик, озьы-а? Татысь. Татысь ик. Татысь ик. Нылпиосты кӧня кузя? Татын-а? Кык, кык гинэ. Аха. Секытын ужен ужаськиз со силосэз, скал одӥг пол понын тыртыса, санике сомында тырыськом вал, сое вормытыса кормышка нуны, нуон сяен, мынам загиб матки луиз, собере нылпиос сётты ни. Ударник социалистического труда со. Ударник социалистического труда тӥ, озьы-а? Орденды но вань. Орденды но вань. Вот малы сыӵе. Медальёссы но вань. Вот, кыӵе медальёсты вань. Ой, кызьы шуыны уг тодӥськы медальёслэсь. Ленинлэн мар ке но вордскем нуналаз но кыӵе ке но медаль вань. Ага. Орден Ленина солэн вань, орден труда, трудовой славы вань. Трудовой славы вань. Озьыен, тӥ вот орден Ленина кык солэн даже. Туж умой. Нош али кызьы ваньмон дырдэс ортчытӥськоды, мар кариськоды? Ми пиеным одӥг куазен быдэн коркан улӥськом, ми пересь коркан улӥськом, соос асьсэлэн улоно. Сиён нуназе ачим пӧзьтӥсько вал, соос ужало бере. Ага. Быж корказь миськон но вань, быж корказь ӵыжон но вань, плитае эстон но вань толалтэ, уж шедьтӥсько. Ага. Киужен оло нош выриськоды кыӵе ке но? Черсӥсько, толбыт черсӥсько. Кинлэсь ке но ыжгонзэ курисько но, толбыт черсӥсько. Ой, туж умой. Вот черсӥсь, быдэс та чапакен тросаз керттӥськем носокъёсы. Озьыен, тӥляд нылпиды вӧзады улэ, озьы-а? Одӥгез вӧзын луэ ни, асьме одӥгез кулӥз, бадӟымез. Со милям заслуженный гражданин Агрызского района. Вот, видите? Заслуженный гражданин. 21 арын. 21 арын сётӥзы таӵе. Валамон. Тау туж бадӟым, вот туж чебересь дэремъёсты татын. Нуллӥськоды вал-а дэремъёс озьыен туж трос? Со ыжгон дэремез, Митя гурезьын миськылям кымы ай таӵе дыръямы, нэнэ ыжгон дэремен кынмурт шуса миськылятэ вал. Со лымыен бекмылляськыса, копак тон-тон кынме вал, турба пушкын кадь бертӥсько вал. Анай ӵаляк кыль дэремдэ, нэнэ бертӥське, жугоз шуэ но ӵаляк. Анай куаськыны тыртэ вал ини. Со милям ещё гожъя кырӟанъёс. Кырӟа. Тани татын люкаськемын ансамбльмы. «Зарни сӥзьыл» милям ансамбльмы. Со кырӟа. До того лыдӟыны яратӥсько мон, одӥг газетэз но кельтӥсько, выписать но карисько. Лыдӟиськыны яратӥськоды, озьы-а? Лыдӟиськыны яратӥсько. А кемалась ини кырӟанъёс гожъяськоды? Ма кырӟан, так пенсие потэм берамгес турнан буйёс но быризы, кыӵе турнан шулдырен ветлӥськом вал, арганэн но кырӟаса но мынӥськом но бертӥськом, буэ куясько вал, узы-боры бичан югъёс тузам лыктыса, Омга шурмес тазьы тодэ вайыса кырӟан гожтӥ вал. Кырӟалоды, оло, нош? Мо, быгато ке. «Зарни сӥзьыл» ансамбльды но кырӟа тӥлесьтыд кырӟанъёстэс. Отын ведь. Давайте, может быть. Ми асьмеос но кырӟасько кар ведь. «Зарни сӥзьыл» ансамбль, озьы-а? Милям вал ай со званиемы. Ага. Вот чале тӥ но татчы. Мон, пуксялэ татчы тоже. Тӥ но ӵош кырӟалоды, ӵош, мон адӟисько, тӥ вот туж модноесь шуса, малы ке шуоно. Туж модной пересьёс. Тани таӵе пенжакъёс али туала арын. Вот туэ туж зол модноесь. И тоже туж дэремен тазьы ветлыны яратӥськом али ке но. Мынам но пенжаке вань таӵе. Но тӥ... Сюанъёсы ветлӥськом вал ини удмуртэн. Ага. Котьку но. Вот тӥни со шерстяной ыжгон дэремды тӥляд сьӧд, озьы-а, со озьыен шулдыръяськонлы дэремъёс ук, праздничной дэремъёс. Со туж ум шулдыръяськиське вал кадь. Одӥг огъя возьматон но мар. Ага. Удмурт дэремъёсмы трос бере, удмуртсэ дӥсяськом вал. А тӥляд кызьы нимды? Оля. Оля апай, шуом, озьы-а. Ага, тӥ но татын будӥды, вордӥськиды, да? Мон Удмуртиысь. Вот, а кытысь? И Киясаысь, Кияса район, Карамас Пельга. Гуддяди гуртысь. Мынам родинае. Нош ик салам келяськом, ага. Ага. Родинае мынам. Ӵем-а али ветлӥськоды на? Бертасько, анай-атай юрттэ ке но, родняям бертӥсько. А кызьы озьы луиз, тӥ татчы вуиды шуса? Ӝӧн тӥськыны луи. Озьы. Озьы кузпалды вайиз кышно татчы, озьы-а, тӥледыз. А тӥляд кӧня нылпиды? Кык. Кык нылпиды, ага. Озьы ик татын уло? Татын, огез но, Ижын пие вӧзам, пие вӧзам улӥсько. Ага, юрт пуктӥды дыр, озьы-а? Туж умой. Ну мар, кырӟаса лэзёды-а, чебер апайёс? Быгатом ке, лэзём ке, лэзём. Быгатоды, одно ик быгатоды. Улом али, вылом алиез кырӟалом-а? Кырӟалом. Ну, всё, яра кырӟано. Улом али, вылом али, туганъёсы, эшъёсы. Ум ведь улэ та музъемъёс, али ке но сисьмы тозь. Та музъемъёс уз сисьмелэ, асьмеос но сисьмомы. Вылӥосамы потылоз ук, вож-вож гинэ гуж дорысь. Со гуж дорын вылӥосаз ук вож бадьёс но потозы. Со бадьёслэсь пучыоссэ муш мумыос басьтозы. Жале, жале гинэ кошкылоз ук, сьӧрсак гинэ шуръёсмы, ӧръёсаз но тэрымтэез, яр вылаз но потозы. Чурын, чурын васькылоз ук бам вылтӥ синвуосы, бам вылам но тэрымтэез, ал вылам но усёзы. Улонэ тырос ини но, улонэ ӧжыт кылиз. Мар бон гожтэм Вылысь Инмар, со кыльылэ маръёсам. Весь но дыр мон кырӟасал но, весь но шулдыръяськысал. Бен мар карод, кытчы пырод, улонмы озьы вылтэ. Ой, жади. О, туж, туж. Отчы кылӥськиз дыр ук. Туж молодецъёс. Улэммы трос ини, шуэме, янгыш вералэ. Вот кугес кырӟаськоды кадь, ӝож мылкыд-а, яке Ӝож мылкыдлэн мукет кырӟанэз, нылпи ваёнлэн мукет кырӟанэз, ну, сюанын, корка туйлэн мукет кырӟанэз, солдат келянлэн мукет кырӟанэз. Ваньзэ мон гожъяса басьтӥсько. Гожъяськисько мон котьмае но. Ага, вот тӥ асьтэос ку тӥляд лыктэ кадь йырады кырӟан? Так пукыкуды-а, оло нош ужакуды-а? Меда. Телевизор адӟыкум но кырӟасько, оград уин изисько но, Байматов Ваня кулон вакытэ-а. Сое жаляса улӥсько, пинялысь кулӥз тоже, асьме родня ик но. Мон аслам тышакам кыласько, монэн ваче йырын картэ кыла диван вылын но. Со весь изе. Мынам иземе ик туж пичи исько. Каллен гинэ кырӟасько. Кызьпулэн ӵужектэм куаръёсыз. Ой, бӧрдэ потэ. Бергаса гу вылады васькизы шуса. Быгатыса кырӟасько, бӧрдӥсько но, каллен гинэ кырӟасько. Со уйзы вылэм. Кырӟан дыр вуиз-а, шуэ. Кылзӥське вылэм, озьы-а? Ага. Озьыен, тӥ гуръёссэ но асьтэос малпаськоды, кылъёссэ но асьтэос? Гуръёсме уг. А гуръёстэс кин малпа тӥледлы? Кытысь ке вашкала гуръёс йырады? Вашкала гуръёс, быдӟым нунал гуръёсыз тодо ини. Пиштон гуръёсыз но, Акашка гуръёсыз но кырӟалляськом ини. Ага. Тӥ, Оля апай, маин выриськоды? Вот пинал дыръякуды? Весь ферма вал. Ферма вал, озьы-а? Весь дорын скал кыски, татын кунян сюды. Колхозын, озьы-а, кунян сюдӥсь вал тӥ? Ага. Тӥ ма, оло нош киужен кыӵе ке выриськоды? Тоже чертиськом, керттӥськиськом, тоже быдэс мешок. Марым, та али Украинаын жугисько, соослэн но кык пар лэзи али роднямы луо. А пудо вордӥськоды на? Скал вордӥськом. Асьтэос ик кыскиськоды но дыр-а эшшо скалдэс но? Кыске вал нялькине, но пыдзэ чигиз, али ваньзэ ачим ужасько. Асьтэ локулы. Ачим, ачим. Ну, тӥ вообще чырткем ай озьыен. Бызьылӥсько али. Вот модноесь, чырткемесь. Ярам, тау туж бадӟым. Одӥг ужам вунэтӥсько но, сизьым пол мынӥсько бере, олокытчы ужасько соосмы. Ага. Мынам атае туж кырӟась вал, туж кырӟась вал. Соку юрт бадӟым вал ай, лапас вал, оломан но тӥрлыкез вал, азьло война вакыт ведраос но, ву юон ведраос но пу ведра вал ай. Со пу ведраос но лэсьтылэ вал, пичи дылдыос лэсьтылэ вал. Озьыен, киужен выре вал со, озьы-а, пуэн выре вал? Бошкиосыз но тупатъя вал. Весь кырӟаса. Мар ке быдӟа кырӟа, куара чебер. Удмуртъёс ведь ужакузы но, бӧрдыкузы но, котьку но кырӟа. Мон пичи вал ай. Милям анай но туж кырӟась вал, мон но кырӟась. Ага. Нэнэй. Атайтэк будӥ, сизьым толэзь зӧккие кыльӥськем, а тылысь туссэ но уг тодӥськы. Мон куинь арес куи, война дыръя но кутскемзэ уг тодӥськы. Тӥни озьы будӥм курадӟыса. Аге сизьым ар служить кариз. Война. Война. Воштӥсь ӧвӧл. Анай но кыкнамы туж курадӟыса. Пулы мырса ӵукна, нюлэскысь ӵукна тол куазен бертэммы но вань, адями мужик но ини, весь соку бертӥськом курадӟыса. Тӥни озьы курадӟыса будӥм. Тау Инмарлы, татчы озьы улӥськом. Татчы озьы улӥськоды, вот кудамын озьыен тӥ ведь. И ведь кырӟаса. Ага. Атае кырӟаса кутскыса вал ӵукна, монэ ишса кельтэ вал нэнэй, азьло бусыен бертылтэк ужало вал ук ини. Комбайн, тракторъёс, машинаос ӧй вал. Киын арало вал ини сюрлоен. Со Кутаса мынэсьтым сайкамме возьмаса, кырӟаса улэ вал со. Ну, шӧдӥсько но, кӧт ам пыре вал солэн кырӟамез. Вырэмме шӧдэ но, но сутӥд-а, лыктэ вал ни. Куинь классын бусые аран ветлӥ нянь сьӧры. Куинетӥ классын, сыӵе пичи, пиен. Киясаысь лыктӥзы но, начальникез. Весь паймизы ни соос. Кизэ, пе, медаз, мамалы, анайлы верало ни со. Кизэ, пе, медаз вандо та, кизэ, кошкизы но, чольыме вандӥ. Эй, шу. Ага. Синйыськытӥллям, валамон. Нэнэй дорын уг луы вал но, изъянтӥськом вал ми бакчаын эшъёсын но ма. Кубиста ӧвӧл, кубиста мерттэмын ӧвӧл, атай ачиз тамак мерттэ вал. Ачиз ву кисьта вал, весь вузэ ветлэ вал со, ох, тамакъёс кошкизы, чебер вулдӥськизы, со ветлэ вал. Табере Нина нимо эшеным кубиста луэ мерттыны, убо буш кылемын ай. О, тынад ке убояд тамакед вань, мынам номырез но ӧвӧл, ойдо ӝынызэ мерттом. Солэн ай. Мерттӥм но, милям мерттэммы пичиослэн. Атай адӟымтэ дыр ини ӝытозь, ӝытозь адӟе но, тамакъёс кулэмын ини шундыя. Эй, шу. Ох, анасызъёс, со милемыз шыльыен уе вал но. Сюриз, да, сюриз. Эше олокыӵе капка ултӥ пунысен потса кошкиз, мон казёнкае, синдрае тубӥ но, ӧз жугы ни. Ага. Сэре нош мерттӥз дыр ини. Ну вот, туж шулдыр озьыен ортчиз, озьы-а, ну. Ой, ужакум но туж шулдыр вал. Кыӵе секыт уж вал. Уж секыт ке но, шулдыр вал. Али шулдырез ӧвӧл ни улонлэн. Туж шулдырен ужаськиз. Озьы малпаськод, али шулдырез ӧвӧл ни. Вон Курдаса ултӥ ни. Война мынэ, войнаен будӥм, война нош. Картэ юылэ вал, со олокыӵе но пӧртмаса фермаын висько вал ни, эшъёсын возьман. Пиослэн акварельной красказы дурзэ но, синзэ но, татчызэ но буясько но, ас тусыз быре солэн, ачиз кадь уг луы ни. Куаля кусе вал. Тани та доярка дураз, Нина доярка вал но, табере ӧсэз усьтӥ. Мынӥсько ни мон солэн бераз, пинал ай, туж серем потэ ни, тазьы мынӥсько ни. Мар, пиньыд висе-а, мар-а, шуэ но. Пиньы висе, шуисько, пиньы висе, ачим серекъясько ни. Табере ӧсэтӥ пырисько ни, ферма ӧсэтӥ но, эй, серекъялэ, бераз киме сӥзясько ни. Нина табере: «Ой, Володя агай», шуиз но, эн, шуисько, эн, медам кылы, медам вала. Ага, табере буяськемын шуса, озьы. Кыкетӥ мурт доры мынӥсько ни. Зоя, шуисько ни сое. Соиз нош: «Ой, Володя агай», шуса, мар ке куиньтак чечелектӥськиз но, пытсаськыса, ӵаш гинэ, пе, серекъян тыртыса кизе, пе, кошке, озьы, пе, серекъясько. Ага. Мукетъёсыз но, ӵодыкъёсыз вал. Ой, ӵодык, мар бон тазьы лыктӥд ай тон? Ма тӥни та, пе, ваиз, шуэ монэ. Ӧз вералэ ни саптаськемзэ. Озьы скалъёс сюдалса бертӥм, нош четырёхрядный васькиськом ини. Отын нош озьы паймытӥсько ни. Ну, ӟег фермаямы Богдан Катя апай шуиськом вал, со одӥг дояркамы юэ вал но, со доры, солы силос сылэ тыре со. «Володь, — шуиз со, — мар? Ма, мар ачид кадь ӧвӧл?» — шуэ со но. «А, адӟи, адӟи, монэ Патра шуэ вал. Патра, пе, нырме, пе, буям, адӟи», — шуиз. А малы Патра шуэ вал? Оло марлы. Яратыса. Телевизорысь Клеопатра нимез кылӥз но. О, озьыен, тӥ Клеопатра, озьы-а со понна? Вот яратон ке, таӵе гинэ мед луозы картъёсты, Клеопатра мед шуозы тӥледлы. Та улон коркамес лэсьтӥськом но, Епана вуэмын ини. Роднямы Кача Микайлы шуиськом вал, Микайлы атай шуиськом вал сое но. Володьмы мынэсьтым азьло ӧвӧл, со ӧз ужа, со кылипет, корка липыны кылиз. Мон берло бертӥ али. Табере Микайлы атаймы кутскай шорын сылэ ини но: «Володя, Володя, пе, оло кытын?» Ох, ма, та винаме шедьтӥз-а, ма, асьмеос вина пӧзьтӥськом вал ай. Винаме шедьтыса юэм. Трос юэм ини со, ужан луисьтэм юэм. Табере мон урмыса ветлӥсько ини, бӧзамы корка ӧй вал ай, пушнеръёс вискын, та ӝуждэ пушнер вал, коръёс вискын. Ну, отын изе ке, шуисько, мон тае ымныраз пушнерен кокало ини. Ӧвӧл отын, корка чигись но утчай, корка чигись но, кенос чигись но, мучо чигись но, ӧвӧл нокытын но. Табере Микайлы атаймы: «Кен, куд-огын, пе, вӧлмытэ, ӟазег кудӥн пуке», — шуэ. Ӟазег кудӥе пырем-а? Ӟазег кудӥе пуксем. Со ӟазег кудэ коркан, койка улын пи потто вал ай ӟазегъёс. Тӥни со мама кеныз гинэ пуктӥ вал мон корка бере. Мон урмем куэ но суйтӥ, ӝутӥ но со ӟазег кудзэ йырвылаз комаськиз, тышкиз. Эй, ке но озьы кулэ ӧй вал со, а со туж карыса шуэ, копак мамык луиз со. Копак вияз. Оло мар мыно вал. Туж шулдыр озьыен, улӥськем но. А тӥ, Оля апай, кӧня аресады вуиды татчы, та гуртэ? 23 вал ини. 23 вал. Мон но 23-ен. Ага. Ярам, тау туж бадӟым, чебер апайёс. Таӵе шулдыр, шулдыр, кызьы, тунсыко историосты понна. Тау. Ага. Сӥё-дано Сарсак-Омга гуртын, Омга гуртын, шуом, вань туж тунсыко ансамбль, солэн нимыз «Зарни сӥзьыл», кивалтэ соин Галина, кивалтӥз, кылдытӥз сое Галина Михайловна Заитова. Заитова, али Галина Михайловна тани мон вӧзын пуке. Галина Михайловна, ку кылдӥз та «Зарни сӥзьыл» ансамбль? Ой, 2000 арын. Мон ужай сельсоветын, собере ужысь кошки пенсие, собере пичи гинэ ужаме потэ на вал ай мон, потому что вить ныло пиё бере мон вазь кошки пенсие. Кӧня ке но ужаме потэ но, кариськи библиотекае ужаны. Библиотекаын, ну, ведь со туж мӧзмыт уж ини, раз сыӵе ужез ужаськиз бере, бызьылыса-ветлыса, шуэм кадь. Табере мӧзмыт. Одӥг интыын пукемды уг лу. Уг лу ни лобась. Табере мар ке но День колхозников луиз. Табере колхозамы кытчы ке но ял карыны Сочие кошкем. Табере гурт калык ведь без этого кылиз, без праздника, но мар но, шуэм кадь ини. Йырам лыктӥз, ой, ӧтёно ай та библиотека, соку бадӟым соиз, мукет библиотекаын вал. Табере бухгалтерен кенешимы, предсельсовета вал, тани Лиза апайлэн ик пиез соку вал дыр ини ведь. Со ӧвӧл, со предколхоза кылиз вал соку, Айдаринтэ. Кенешим бухгалтеръёсын ини, ярам. Мар ке но чай юыны шедьтоды меда милемлы шуса, мон шуисько, калыкез ӧтчасал, пересь адямиосыз ини, ярам. Ма, шедьтом, шедьтом. Шедьтӥзы юонзэ но, сиёнзэ но, конфетсэ но, песоксэ но, чайзэ но, ваньзэ шедьтӥзы. Библиотекае туж трос кузя люкаськимы, пуксимы. Конечно, чай юиськом, мукетсэ но пичи гинэ веръяськом. Кырӟам потыны кутскиз ни ведь, кырӟаськом. Табере туж чебер кырӟало, кышноос, конечно, в основном вал ини. Пиосъёсын мон ӧй гес ини, кышномуртъёсыз. И со чисто мӧй кышномуртъёс, кудъёсыз уже уг ужало ни вал. Пенсионеръёс. Пенсионер. Ваньзы пенсионеръёс. Табере мар мон, мар ни, вераськон, вераськон сямен, нылъёс, шуисько ни соосыз мон. Кинлэн кырӟан мылкыдыз вань, кылелэ, давайте, ӵуказе но лыктэлэ, улса но лыктэлэ, каждый нунал ветлэлэ, кырӟалом, вералом. И соос пушкысь кӧня, ну, 10-лэсь ог кызьы ке но адями лыктӥзы, выльысь, выльысен кырӟаны потэ кырӟамзы. И вот собере шире дали, шуэм кадь ини, шедьтӥмы нош общий кыл соосын, огкыл кариськимы но, кырӟанъёс дышетъяны кутскимы. Не то что соос, соос ведь мӧйыесь бере, соос оло мар но тодо уг ини. Соослэсь кырӟанъёссэс дышетыны кутскимы. И вот сокуэн кылдӥз ансамбль. Бон табере ансамбльлэн нимыз луыны кулэ уг ини. Кыӵе ним медак малпалом ини, оло мар но, инвожо но, мар но, сыӵеос уг поты ни кадь, соос уже ваньмыз вань ини соос. Табере бон дугдэ. Таослэн ваньмызлэн ини улоназы сӥзьыл куазь вуэмын. Пенсионеръёс. Валад-а? Валам. Вот. Солэн озьы. Табере ойдолэ, нылъёс, луом асьмеос сӥзьыл. Но только зарниесь ай асьмеос, а ведь потэ ай кырӟамзы но, верамзы но бере. И луимы ми «Зарни сӥзьыл». Туж чебер, туж чебер нимыз, малпасько. 2 арын вал со, 2002 арын. Мынэ сразу ветлон но ветлон сямен, концерт но пуктылыны кутскимы ни ми, сьӧр-гуртэ но потаны кутскимы ни, татӥ котырысь удмурт гуртъёсы ветлӥмы ни чисто. Вроде номыр ӧвӧл кадь, умой, пишме кадь. Вот озьы тӥни сэре кылдӥз ини со, сэре улон-улон сямен, район но туж поддерживать карыны кутскизы. Ой, ойдолэ пе, Галина Михайловна, давайте мы за народного будем бороться. Народный коллектив. Тямыс ар ужай ини мон, огшоры буш ветлӥськом ини, бон, я, мон руководитель, мон пенсия, кызьы, мон пенсия но басьтӥсько, во-первых, зарплата но басьтӥсько библиотекаын ужаса. Табере сётӥзы милемлы народный коллектив ним. Через 8 лет со, в 2008 году. Нош тани шуиськоды, матысь гуртъёстӥ ветлӥды, вань-а кытчы ке кыдёкы ветлэмды, кытын ке но возьматэмды? Вань, вань, сэрезэ ми республиканский смотръёсы ветлыны утчазы ини милемыз Менделеевске, Челные, Елабугае, сэре Лениногорске но ветлӥмы. Сэре утчазы ини Анна Кенак аслаз юбилеяз, Прокопьева Анна. Ижевске но ми солэн юбилеяз кык пол вуимы, кык пол ветлӥмы ни Ижевске, озьы тоже. Сэре тӥни ветлӥм пол, сэре ӧтизы нош республиканский фестиваль финно-угорский калыкъёслэн, сыӵе фестивале 2020 году вал-а со, нылъёс? Кыӵе вал со? Ну, ярам, я. Кытчы вуиды тӥ озьы? Ми ветлӥмы Бавлы, город Бавлы, Татарстан. Отчы ветлӥмы, кык коллектив нуллӥз, мынам нылылэн аслаз тоже коллективез вань вал, Лариса, али со библиотекаын ужа, со нылпиосыз нуллӥз, а ми тани пересьёсын ветлӥмы. Со вал сыӵе туж, кызьы шуод ай, туж паймымон фестиваль вал. Ми отын басьтӥмы первый инты. Охо. Паймоно, асьмеос но паймим ини ми солы туж, весь жюри солэн, жюри пуке но, ми потӥськом ини ваньмы кырӟаса, потӥськом весь. Жюри, дурак, весь ваньзэ пыд йылазы султыса, чапкыны кутскизы ини, ми соку ик валатӥським ини, ми ведь соослы туж кельшим, ярам шуса ини. Тӥни туж умой пумитазы, первый инты сётӥзы бере, соин сэре ини эшшо лыктӥмы ини. Собере народной луиды тӥ? Со дырозь ини вал народной. А, со дырозь, ага. Ӧвӧл, ӧвӧл. Точно, собере ай куке но, через какое-то время ли. Ну, озьыен тӥ опыт люкады. Ми через год озьы ветлӥм ини, в 2001 ми уже басьтӥм ини первый инты. Ага. Через год луиз ини со даже. А в восьмом году гинэ сётӥзы ай народный милемлы. Ну, вообще туж тузи. Зол, зол. Асьмеос но паймиськом, таре ачим но али паймисько ни. Соку паймыса но ум луы кадь, визьтэм кадь, визьтэм кадь ветлӥськиз ни огшоры. Но ӧм быгатэ ӧвӧл. Ӧм быгатэ ӧвӧл, быгатӥм, быгатӥм. Ой, мон эшшо курдало вал, тос. Тӥни курдаськом пе вал весь. Ой, ой, шоп каре, ой, Галина Михайловна мар шуоз? Я, эн куанэ. Мон, видимо, ну, мон дышетӥсь ачим, педагог. Мон вань сыӵе характер, а ведь. Зол вал мынам дисциплинае туж, конечно, попробуй эн лыкты репетицие. Ӧвӧл дыр. Коллективлэн. А? А, книга вань, книга вань. Тӥни, в общем, тӥни сыӵе марым ини, мар шуо, мар веромы на. Вот мон юан тыртӥсько вал, тӥ кылдытӥсь, кивалтӥсь, озьы-а, нош али кин кивалтэ та ансамблен, тӥ ик-а? Тани. Тӥ кивалтӥськоды, тӥляд нимды тулды? Татьяна Павловна Сычёва. Ага, кӧня ар ини тӥ кивалтӥськоды «Зарни сӥзьыл» ансамблен? «Зарни сӥзьылын» ужан кутски мон 19-тӥ арын, ноябрь толэзе, как тупай мон. Прямо День России вал, ветлӥмы Пилемеше, День народной единства вал. Ветлӥмы, мон азьын ужаз Галина Михайловналэн нылыз Лариса Леонидовна. Ага. Соин ӵош кутским ми, ӝыны ставкаен. Низьыл, ӵош-ӵош дэмен ужаськом. Мон ужме сётӥ ай солэн мамезлы. Лидия Фроловна Константиновалы. Со мынэсьтым ужме кутӥз. Ага, потому что мон ӧй ветлы ни, всё, мыным тырмиз ас сяеным, я пыдын ляб, короче. Собере соос ещё Москвае ветлӥзы, кин луыса али. Брангуртъёс луыса, фальшивый брангуртъёс луыса. Чорто вал монэ но, ӧй мыны, мыным, шуисько, мыным совесть не позволит озьы мыныны соос луыса. Соос чорто вал, ой, уг мыны, шуи мон, а соос мынӥзы, ветлӥзы. Тӥни со неправильный поездка вал со. Мон али ке но сое открыто тани могу вераны, со вал неправильный поездка. Тӥни озьы со некрасиво было. Соин мон ӧй мына. Чорто вал монэ, мыном шуса но, ӧй мына. Эшшо мынам таӵе юанэ: репертуарады мар кырӟанъёс кырӟаськоды? Вот тросэз ансамбльёс кырӟалляло туала сыӵе хит луэм удмурт кырӟанъёсыз, шуом. Бон ваньмыз пушказ вал. Ӟучъёс но милям, ӟуч сямен но. Милям гуртмы куке но вылэм ӝынгес гурт, ӟуч, а ведь. И ми доры ӟуч культура туж зол пыӵаса кылем. И куке но собере удмурт но луэм. И в итоге удмуртэз но, ӟучез но ми туж трос ум тодӥське. Вот шонерзэ верасько мон. Потому что собере ӟучъёслэн туж трос вылэм асьсэ сямен кырӟанъёсыз, клубе потало вылэм ини, удмурт нылъёс но потало вылэм ини клубе, ӟучъёс но ветло вылэм. И соос, видимо, ӟучъёслэсь мар но со кылса кылиллям ини, тодо вал соос ӟуч сямен кырӟанъёсыз. Тани али мон интернетысь тоже кылзӥськисько соос, марымысь, записьёсысь. Тани кырӟало: «Ой, дон сьӧрын шур со палан, вож-вож тыпы улын». Со кырӟан, оказывается, украинский кырӟан. Дон сьӧрын. Дон сьӧрын, а. Но однако Омгалан сое до того зол кырӟало вал. Собере ми пиналгес дыръя ветло вал турнаны колхозникъёс, возь вылэ машинаен, машина султыса ваньмыз туж каллен гинэ машина нуэ, а ми уже соку ветлӥськом вал машинаськыны. Туж синмаськисько вал со сценаысь кырӟаса ветлэмъёсыз. Тӥни отысь мон куараёс кылылӥ вал ини, и со али мыным туж сётӥз ини, тодӥсько мон, кинлэн кыӵе куараез. Тӥни соку мынам пелям сюрем ини, ачим но мон ай школьница. Тӥни Байкова Тонялэн али внучкаез кырӟаз. Вот со натуральный Тонялэн куараез со, тӥни бабушкаезлэн куараез со. Лера, Лера со. Тӥни со, тӥни озьы со, огмес огмы тодӥськом гинэ, ми та гуртын, мон вордӥськемын, татын ик мон пересьмемын ини. Кин кыӵе, семьяысь но тодӥськом, кин кыӵе кырӟасез но тодӥськом, пиналъёсыз но, тӥни, собере нылы но мынам ужаз худрукын, татын ини Лариса, марым, али библиотекарь. Со тоже троссэ со мынэсьтым тодылӥз ини, кинлы кытчы, кызьы, марым ини, вазиськыны, кин доры. Тӥни, вот, тӥни сыӵе адямиез тодӥськод ке, озьы ик ини, потому что пересьмемын татын. А куараостэс вот кин пуктэ? Первый, второй голос, соиз но вань ик. Собере сыӵе шокчизы ваньзы. Табере верало. Давайте. Ми школаын дыръям вал милям ансамбль «Лира». Отын 40-лэсь трос адями вал. Нылъёс но, пиос но, вот табере сомында нылпи ӧвӧл ни ук. 46 кузя ведь вал, 23 ныл, 23 пи ведь вал ми. Лазарев Леонид Дмитриевич вал милям руководительмы. Татчы вайизы кытысь ни ӧз на, кинлэн уксёеныз вал со медак, вайизы духовой оркестр. Вайизы инструментальный, кызьы, мар со, струнный инструмент, этот самый, оркестр. Мон дышетски мандолинаен шудыны. И вот, видимо, от него, от этого произошло, прошло, табере Настя тӥни Рысаева школа, со домраен шудэ, а ведь. Вот, и сое со выбрала, со не ведь не случайно, не от того, что со, тӥляд внучка, со мынам внучкае. Не от того, что со мынэсьтым дышетскиз, мынэсьтым со ӧз дышетскы, просто солы, видимо, со по генам. Вот пыӵаз ини со выжые. Со, видимо, пыӵам ини, паймод, наоборот, мон домраен шудэ нылмы, паймисько, бон. Тӥни сыӵе. Ну, кин куара бон пуктылэ собере? Ма куара, мон пуктылӥсько вал ини, мон. Бон тӥни ансамбле мон ветлэмын, мон всегда вал солистка ведь. Всегда мон кырӟай ведь огнам но, ми куинь голосэн, ньыль голосэн кырӟаськом вал. Со Лазарев милемыз озьы дышетскиз ини, со пуктылӥз табере, царство небесное, со милемыз туж, марым, продвинул вперёд. Асьме гурт калык ни со, так, молодой специалист, со бертӥз но баянэн шудэ вал, дышиз но дышиз, всё, милемын руководил, ох, туж строгий вал, шкода. Небось, солэн ещё строгийгес вал со. Тӥни озьы куара пуктылон со ни, отысь дышемын. А кин тужгес но мӧйыез кырӟась та али тани ансамблин, но кин тужгес но егитэз, пиналэз? Оля апаен Лиза апайёс ветлон, уг ветло ни. Уг ветло ни, соос уг. Тани али милям пинал составъёс тани. Ага. Я кин самый бадӟымез? О, Оля, молодец. Ага. Таиз Кукмор ныл тани. Кукмор ныл. Куинь глава быземын. Ага. А баянистмы вообще бигер. Баянистмы бигер, куке но мынам ученике. А тужгес но егитэз кин? Тӥ луиськоды дыр, озьы-а? Ага, валамон. Тональность пуктӥськом. Ага, шудэ но, мар ке но мыным секыт кырӟаны. Ойдо ай, улэгес басьты ай, шуиськом, учком кыӵе. Ага, тазьы умой, дальше кырӟасько. Тазьы мыным умой. И всё. А со устоесь? Бигерлыко ке ини, удмурт марым без акцента, шуом, шудэ без мелизмов, кырӟанэ. Тӥни озьы. Тӥни озьы. Тӥни озьы тональность. Верасько, мынам ученике вал. Вунэтыса удмуртчаен вераськыны кутском. Я, я, шуод. Вот али табере туж зол кылзӥськем потэ вал. Кыӵегес меда тӥ кырӟаськоды шуса, но тодӥсько, туж чебер кырӟаськоды шуса. Кыӵе ке но, может быть, вань визитной карточкады асьтэлэн кырӟанды, визитной карточкады. Первый номер, потон номермы вал, тани Бавлые но ветлыкумы. Вай кырӟалом эшъёсы но, вай вералом эшъёсы, вай шулдыртом та люкаськем али ке но калыкез. Вай шулдыртом та люкаськем али ке но калыкез. Шулдыр луиз, шулдыр луиз, Магнячка кизиськыса. Шулдыр луиз, шулдыр луиз, тӥ дыръёс лыктыса. Шулдыр луиз, шулдыр луиз, тӥ туганъёс лыктыса. Ӵужы-ӵыпи ой пырыса, пельпумады мед чирдоз. Милям кырӟам верамъёсмы пель сьӧрады мед кылёз. Милям кырӟам верамъёсмы пель сьӧрады мед кылёз. Ну, таӵе жингырес куарады точно пель сьӧре кылёз ини. Жингырес ӧвӧл ни ай. Туж жингырес. Вот со коронавирусэн висьыса куарае быриз. Вот, а мон кылӥсько вань шуса и сыӵе шулдыр, шынебыт гинэ, вот тазьы кырӟаськоды, озьы-а тӥ? Туж, сцена туж вылын шулдыр кырӟаськом вал, ой, паймо вал. Али но ми но паймиськом. Я, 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 паймелэ, паймелэ, вот таре, то, таре пиналъёс ини, то паймыны кулэ. Виль, виль омыр луоз. Эшшо одӥг юанэ, вакчи гинэ юаны кылиз, костюмъёс кытысь шедьтӥськоды шуса, малы ке шуоно, вот ансамбльёслэн ведь котьку но юан сыӵе вань дыр, кытысь костюмъёс сюро меда. Ой, тани. Паймоды ни, костюмъёс первый кылдыкумы, ваньмы парен дэрем вроде шедьтом шуимы ни. И одӥг материаллэсь ик ваньмызлэн оказался дэремзы. Кинлэн фиолетовый, кинлэн вож, а кинлэн голубой. Тӥни, и вот прямо ми сыӵе расставляли со хорез, сыӵе шуоды симметрично. До того кельшымон, адямиез но симметрично луэ, а кызьы, по мугоръя но и дэремъя но. Вот озьы кельшиз, просто милемлы туж Инмар юрттӥз. А сэре Агрызский районын куинь гурт удмурт гуртъёс. А ми кырӟан но, дэремъёс но Удмуртияысь. Та палаз Киясовский район, та палаз Малопурговский, та палаз Алнашский район, Можгинский район. Вот кырӟанъёс но Удмуртияысь басьтӥськом, дэремъёс но соос палась ик, кытчы тупаськом, Алнаше тупаськом, Пургалы тупаськом, кытчы ке басьтӥськом. И кырӟанъёс но озьы ик Удмуртияысь. Ага, туж умой. А ещё вань асьмелэн композитормы, вал марым ини со кулӥз. Тӥни со Лазарев шуиськом. Ага, со. Солэн кырӟанэз вань. Туж бадьпу кырӟан, кызьы? Туръёс. А тани Лиза апайлэсь но, оло, нош кырӟаськоды? Кырӟасько. Ага. Кылем арын Покровский, Пукро гуръёсы ветлӥм кылем арын солэн кырӟанэныз. Байтеряковая. Мар эшшо, эшшо? Бадьпуос. Бадьпуос-а, туръёс-а? Туръёс. А, туръёс? Туръёс. Туръёс, туръёс кырӟанэз. Кылзэ уг тодӥськы ни со. Туръёс кырӟанэз малпаз? Лазарев Леонид Дмитриевич. Ага, крезьгурзэ но кылъёссэ. Ваньзэ ачиз. Ойдолэ, Галина Михайловна, кутске. Бадьпуса. Куриос. Сӥзьыл куара куашкаку, тулемъёс бугырско, тулысъёс лобӟыку, сюлэмъёс бадӟисько. Ой, тури, тури пи, тон кинлэсь бадӟиськод? Ой, сюлмы, сюлэмы, тон кинлэсь мӧзмиськод? Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, нош потоз на шунды. Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, пӧль потоз на шудэд. Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, берытскоз на эшед. Кыдёке, кыдёке лазгыло туриос, кыдёке, кыдёке лобӟыло малпанъёс. Туриос, туриос, кемалы-а отчы, мусое, мусое, тон ӝуген-а татчы? Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, нош потоз на шунды. Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, пӧль потоз на шудэд. Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, берытскоз на эшед. Пилемъёс кошкозы, шунды нош возьматскоз, шунытъёс вуэмъя бертозы туриос. Оскисько, оскисько, нош лыктоз шумпотон. Возьмасько, возьмасько, берытскоз яратон. Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, нош потоз на шунды. Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, пӧль потоз на шудэд. Эн мӧзмы тон, эн мӧзмы, берытскоз на эшед. Ой, чабисько. Хоть я тӥни мон второе кариськисько ни, кытын ке чувствую, что первый, второй голос ӧжыт ке кадь. Мон второен кутскисько кырӟаны, видишь? Поддержка. Вот поддержка. Даур ТВ, учкы удмуртсэ. Мукет залмы милям, кызьы купеческий лавка шуод-а, мар-а, купецъёс выллям березэ, соин тазьы пӧрмытӥмы. Ваньзэ гуртысь бичам но, полкаосы тыримы, мукет интые ӧм кельшытэ кадь. Тазьы лавкаен кадь, ваньмыз адӟиське. Зэмзэ но лавкаен кадь, лавкаен кадь ик ваньмыз, тани весмы но вань лавкаен кадь. Ага, безмен, вашкала, безмен вес, вашкала. Тани татын вань казнамы но, уксёмы вань, уксё тӥрлыкмы но вань, уксё тӥрлык современный, нош манетэз вашкалаез но вань, облигациос, тани рубльёс та, 18-го года. Ещё кыӵе аръёсы но. 1909-тӥ ар вал. 9-тӥ вал кадь, таиз кӧнятӥ, не знаю. Вань советский уксёез но татын, тани 10 манет, одӥг манет, куинь, вить, 25. Тӥни сыӵеос. Да. Вань таӵе пионерский ременьлэн бляхаез. Азьло пионеръёслэн таӵе бляхазы вылэм одно. Сое а что ке, тӥни пионер пе шуо вылэм. Золотой ключикмы но вань. Вот, мон со ключикез адӟисько. Тани золотой ключикмы но вань. Буратино кельтэм татчы золотой ключик. А таиз бляха. Таиз бляха школьникъёслы сёто вылэм. Таиз уже именно дореволюционный бляха. Школьникъёслэн тӥни знак, марым, знания. Вот. Вань милям таӵе сандыкмы. Сандыкын войнаысь бертэм ул дӥськутэз солдатлэн. Бертэм со войнаысь, ул дӥськутэн. Ну, солэн формаез но вылэм, но формаез не сохранился, а вот ул дӥськутсэ сандыкын возем анаез. И бертэм. Тани солэн номеръёсыз но вань. Тани таӵе штаниез но вань. Улштан. Улштан вылэм ини со. Брюки улын улштан. Озьы чемоданын возё вылэм сое, яке бон чемоданын бертэм шуса ми поним ини. Та солэн ик чемоданэз, озьы-а? Гожтэтъёс пононо вал ай. Но кызьы но киё уг вуы. Ага. Гожтэтъёс поно отчы. Тӥни таӵе. Таӵе шкафты но вань, таиз но вашкала. Таиз но вашкала шкаф. А таиз, тани кыкы. Тани кишкод кыкы, таиз, тани кыкы. Соиз зыпкы вал, а таиз кыкы. Татын озьы ик нылпиосты лэсьто. Бересталэсь лэсьтэмын, но сое восстанавливать тоно. Тани институтысь ветлӥзы Казаньысь но, институт истории. Соос восстановить томы шуизы, договор лэсьтом но восстановить том шуизы. Таӵе пичи гинэ. Ну, пичи вож нуныез возё вылэм. Знамязы но вань, книга почёта, свидетельствоос вань ВДНХ-е ветлэмъёслэн, адямиослэн. Таиз озьы ик лэсьтэмын поэтапно. Развитие колхоза, медпункт. Историезъя, озьы ик? Да. Гуртлэн историезъя. История Веденской церкви татын вань. Ага. Тани солэн кыӵе вал со азьло, та уже ремонт кутскыкыз. Ага. И тани туннэ нуналын кыӵе со. Тӥни сыӵе. А таиз милям чыжы-выжыосмы. Отголоски язычества шуом-а, мар-а. Пусъёс. Пусъёс. Каждый бӧляклэн пусэз. Милям 17 бӧляк. 17 бӧляклэсь пуссэ одӥг нунал ми пукимы, Ночь музее вань ук. Ночь музее карим но, вышиватьтыса пукимы, тӥни тазьы вань знакъёссэ, вань бӧлякъёс, вань, ну, нимъёссы. Вань бӧлякъёс. Таракан выжы шуом тани, кулёк выжы, олька выжы, пыркей выжы. Тӥни сыӵе. О, пыркей со же Прокопьев, кудӥз как раз. Да, тӥни Коля. Андрей Николаевич. Да, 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 солэн. Со мынам бӧлякысьтым. Бызем бӧлякысьтым. Анаез но татысь, анаез но, атаез но татысь. Тӥни. Со пумен ми таӵе кылдытӥмы асьме флагмес. Вот, мынам юан. Та Омга воршудлэн пусэз-а, яке тӥ озьы интерпретировать кариды ни? Ми учким ӵушконъёсъя, вашкала ӵушконъёсъя. И каждый ӵушконын тӥни таӵе знакез вань. Вань гуртъёсын ведь сыӵе ӧвӧл, а милям именно вань ӵушконъёсын вань таӵе знакез. И соин решили тӥни тазьы тае пуктыны. Татчы. Озьыен луыны быгатэ со Омга воршудлэн пусэз но. Шонер. Тӥни та вань пусъёссэ тани татчы пуктыны малпаськомы вал. ВКонтакте кинлы ке гожтӥ вал татчы. Но туж трос луэ шуиз кин ке но милемлы. Ага. Туж трос знакъёс луозы шуизы но, ну, решили вот такой единый. Ми соин ветлӥмы ни кылем арын Омга выжыос люкаськыны, и тае пуктӥм но, соос ваньзы согласились та мармен. Гербер азьын юай вал, тӥлесьтыд ик, наверное, кытысь ке ВКонтакте шедьтӥ группа вот. Ага. И юай вал, вот малы, ну, кызьы пус, кызьы кылдытэмын вал. Но кин ответ ӧз сёта? Сётӥзы вот сыӵе ик ответ, как бы, всё, прям помню. А может быть, мон ик гожтӥ. Может быть, кин тодэ, да, вот. Кин тодэ. Сейчас учком. Ага. Кин лэсьтӥз тани таӵе чебер мусо гинэ макетсэ? Тани Филиппов Олег Петрович лэсьтӥз та макетсэ, та милям школа. Та вал азьло тӥни та тани при церкви корка, церковный ужасьёслэн корказы. И соос сое сётӥзы земский школалы. Земский школа вылэм, а сэрезэ уже расширили, та пуктӥзы Митрейлэсь корказэ, Дмитрийлэсь, именно Митя, Митя гурезь шуи вал ук. Тӥни со Митя гурезен сылэ вал та корка. Ага. И та коркаез пуктӥзы но, татын школа луиз. Тани татын вань ещё пушказ но. Тӥни отын пушказ. Но партаосыз ӧвӧл, ӧз вутты ни. Кулӥз Олег агаймы. Мунёослэн корказы кадь сыӵе. Со гинэ. Тани таӵе школа. Тани татын но туж тунсыко арбериос вань. Таиз медпункт. Медпункт вал березэ. Татын ик та зданиын вал медпункт. Соин та медпунктлэсь историезэ но возьматӥськом березэ. Сэрег лэсьтӥмы солы но. Ага. И татысь ик со экспонатъёс ваньмыз асьтэ гуртысь ик, озьы-а? Медпунктысь. Ага. Давай. Ага. Таиз современный комнатамы. Но ми тае комната шуиськом Лазарев Леонид Дмитричилэн. Ага. Малы шуод-а, тани со писательмы, поэтмы, учитель рисования, удмуртского языка, пения. Короче, истории, ваньмыз, ваньмыз солэн. Тани книгаез солэн. Со милемыз дышетӥз на четыре голоса кырӟаны. Кызьы Галина Михайловна вераз, со на четыре голоса кырӟатэ вал милемыз урокын даже. Тани со инструментъёс, солэн семьяез сохранили со инструментъёсыз, вайизы милемлы. Тани солэн баянэз, мандолина, балалайка. И та фотограф вал ещё со. Вань фотографиосыз солэн, тани вань журналъёсыз, вань пластинкаосыз, вань радиоосыз, солэн бичам арбериосыз. А соос ужало на радиолаос? Уг ни ужало. Уг ни ужало. Соос уже настолько. Да, а вот профессионал ӧвӧл. Туж. Такой. Таиз тани грон быдтонмы вал милям гуртамы, республиканский, соин кылемын со. А ку ортчиз? 99 арын. 99. А, ну вот ку лэсьтӥзы ведь, шуиды. 99 арын вал со. Тани мон. Ведущий. Ведущий вал. Ведущий вал. Со кытын ужады вал? Школаын. Школаын. Озьыен, тӥляд вот таӵе активной сюресты школаысен кутскиз, шуоно луоз. Ну, школьникен ик ини. Школьникен ик ини, ага. Туж активный вал азьло но. Школаын нырысь ик ужады, собере? Собере ужай РОНО-ын, управляющий образованиен вал Агрский районын куинь ар. И собере уже татчы бертӥ обратно, сельсоветэ. Ага, и гуртме ӝутыны. А, вот, кыӵе ведь со, тодӥсько, бадӟым уж лэсьтӥськоды туж зол. И та музейды но, мон уг тодӥськы, туж-туж дуно, туж дано мед луоз эшшо. Озьы мед луоз. Ага. Тау. Тӥлесьтыды ещё адӟизы ке, может, ещё кин ке но лыктэмез потоз адӟыны. Одно ик мед лыктозы, туж малы ке шуоно, вот, мур пуштрос. Вуоноез пункт милям сыӵе пичи путешествиемы, шуом, Сарсак-Омгаысь лицей. Милемыз татын возьмало ни нылпиос, чебер гинэ дӥсяськыса. Ойдолэ учком, мар меда соос милемлы сыӵе тунсыкозэ дасяллям. Пыриськом чебер капкатӥ. И татын уже на низком старте, кызьы шуо, озьы, дасяськемын ини. Адӟом. Кылзӥськом. Умоесь. Умоесь. Ух. Может, он эктыны потоз. Табигер калыклэн эктонэз. Озьы кадь, табигер калыклэн эктонэз. Ага, тани мукетыз номер кутскиз. Ӟечокъёс, ӟечокъёс. Спасибо, тау, рахмат. Спасибо, тау, рахмат, чынзэ но. Озьыен, ми валам табере, та лицейын дышетско ӟуч нылпиос но, удмурт нылпиос но и бигер нылпиос но. Шонер-а мон верасько? Шонер. Аха, куинь лулчеберетлэсь но, куинь лулчеберетэз ик возьматӥзы, куинь калыклэсь эктонзэ ик возьматӥзы нылпиос. Вообще, конечно, шонер нимаське. Здравствуйте. Добро пожаловать. Ага. Мы вас ждём. Директор, аха, директор лицея, а нимды тулды, имя? Маликовна. Ага, понятно. Здравствуйте. Да, у вас это лицей, получается, это лицей. Да, ага. В чём отличие лицея от обычной школы в данном случае у вас будут? У нас как инновационная площадка, ага, единственный в районе лицей. Вот. А сколько, 11 классов, да? 11 классов. Сейчас вот обучаются на данный момент 93 обучающихся и 23 воспитанников в садике ещё есть. У нас дошкольная группа тут же в садике, в лицее, при лицее. Понятно, всё. Пойдёмте, зайдём, наверное, да, посмотрим, что там есть. Даур ТВ, учкеме потэ. Пыриськом школае, и татын эшшо дасяськиллям, эшшо вумытъяло милемыз. Ӟечбуресь, умоесь, умоесь. В наш Сарсакамгинский лицей. Кырметлы куноклаб. Ӟечбуресь, гажано куноос. Шумпотыса пумитасько тӥледыз Сарса кунга музъем вылын. Самой ӟеч адями, дорамы ке лыктэ, дорамы ке пыре, юг-чебер малпанэн, ми сыӵе куномес утялтом вӧен, нянен. Ми ӟеч малпанъёсын пыримы, тау туж бадӟым но. Вӧен, нянен пумитазы милемыз. Туж ческыт, туж ческыт. Тау, нылъёс, пиос. Проходим на второй этаж. Адӟытон школа музейлэн историез ёзэтысьтыз кӧня ке. Нырысетӥ люкетэз нимаське «Уте та амалэн милемыз та дырозь». Татын туспуктэмъёсын интыямын дышетӥсьёс но директор, война азьло но война бере ужасьёс. Та дышетӥсьёс сярысь тодматскыны луонлык вань пӧртэм публикациосын. А, сюда? Кыкетӥ ёзэтэз сӥзиське школалэн историезлы. Татчы интыяськемын дышетскон арбериос: школа чингыли, чернилица, компас, дневник но учебник, пионер но комсомол атрибутъёс. Таиз книга ӝажыос. Татчы интыяськемын вашкала книга, кудӥз 1914-тӥ арын потӥз. Татчы вуыса, котькудӥз адӟись чернилаен но пероен гожъяськыны, вуж учебникъёсын но книгаосын пуштросыныз тодматскыны быгатозы. Куинетӥ люкетэз нимаське «Паймымон школа аръёс». Татын адӟыны луоз туспуктэмъёсын но тодэ ваёнъёсын папкаосты, выпускникъёс сярысь ивортодэт. Бичаны кутскемын 1954-тӥ арысен. Котькуд выпускник быгатэ та папкаосты адӟыны но туспуктэмъёсын узырмытыны. Ньылетӥ ёзэтэз сӥземын дано дышетӥсьёслы. Соос пӧлын дышетон удысысь ужасьёс, пӧртэм дано пусъёсын данъям дышетӥсьёс, пӧртэм грантын вормисьёс. Витетӥ ёзэт сӥземын выпускникъёслы, кудъёсыз дано но дуно луэмын асьсэ ужын, вормонъёсынызы. Кыкез соос пӧлысь Госдумалэн куатетӥ созывысь депутатъёс, бигер элькунысь гурт удысын ужасьёс, журналистъёс, тодосчиос но артистъёс. Сейчас я немножко поснимаю их, чтобы видно было. Лев Вахитов. Да нет, Лев Вахитов. Режиссёр. Вартлетбодья удмуртъёс вал ук, ӟуч школа татын, соос, соин соос татын дышетскизы. Тамара Сергеевна, адӟисько. Нош таиз нимъёс пыраклы кылёзы асьме сюлэмъёсамы. Бадӟым оже ветлэм дышетӥсьёс: Анисимов Пётр Анисимович, Евдокимов Дмитрий Евдокимович, Колзин Александр Кузьмич, Лутошкин Василий Петрович, Сергеев Владимир Сергеевич, Тараканов Фома Никитович, Савельев Николай Ильич. Ужъёслы но спортлы 707-тӥ ёзэт. Эшшо быгатӥськоды татын пионер вакытэ вуыны, барабанэз кияды кутыса но галстук кертыса вуыны со вакытысь нуналъёсы. Всё, пионер луим тайдазы. Та милям кырӟасьёсты данъян со. 2016-тӥ арын ортчиз бадӟым школалы геройлэсь нимзэ сётон проект. Та проектын возьматэмын вал туж узыр материал Быдӟым Атыкай ож сярысь. Озьы ик та экспозиция сӥземын Советской Союзлэн Геройезлы Борис Сергеевич Шабалинлы, кудӥз вордскемын но будэмын Сарсак-Омга черкогуртын. Азьлань мынӥськом, озьы-а? А, отын милемыз экскурсоводъёс возьмало ни вылэм. Кин доры мон нырысь ик, татчы лыктӥсько, озьы-а? Татчы, пе, мыноно, ага. Мынӥськом, ага. Куинь портрет, кытын вы адӟиськоды Быдӟым Атыкай ожысь ожгарчиосыз, соослэсь ож сюресэз. Ага. Витрина музейысь экспонатъёс. Татчы пыро 16 зэмос экспонатъёс. Архивной справкаос, грамотаос, тау каронъёс, аттестат, партийной характеристика. Тау. Сыӵе мусоесь мон. Да, что ли? Да. И сыӵе чебер удмурт кылын вера. Бигер пияш, пе, милемлы озьы ик. Ага, азьланьтом. Таиз экспозиция соос берызэ но улэ асьме малпанъёсамы. Со Борис Сергеевич Шабалин, Евдокимов, Лутошкин, Сергеев. Та адӟытон лэсьтэмын Бадӟым Вормонлы сӥзьыса. Таиз экспозиция бадӟым сӥземын Советский Союзлэн Геройезлы Борис Сергеевич Шабалинлы. Туж трос материал сётӥз Марий Элысь Сернургуртысь, Сернур ёросысь. Та книгалэн авторез Глазырина Анастасия Ивановна. Тау. Табере мемориальной доска доры. Отын но милемыз возьмало экскурсоводъёс. Тон али снимай. Так. Татысь та адӟоды выпускникъёс, офицеръёс, Сарсак-Омга черкогуртысь Бадӟым оже ветлэм ожгарчиос. Таиз Атыкай музъемез утиз солдатъёс, кудъёсыз али сюлмасько, асьмелэн музъем выламы эрико улон ӧй луоз шуыса. Таиз мемориал пулъёс сӥземын спецоперацие пыриськемъёслы: Гаврилов Сергей Геннадьевич но Тавкилевич Ленар Гараевлы. Кунмылэсь данзэ геройлыко утизы, но вордӥськем палъёсазы берытскыны ӧз быгатэ ни. Кыксы но пусъемын «За мужество» орденъёсын. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, куноос, ваньды, ваньды, мылкыд карыса лыктӥсьёс. Гажаса пырыны куриськом удмурт коркаямы. Та корка ӧсъёссэ усьтӥз ини 30 ар талэсь азьло. Та коркаез кылдытӥз Халикова Танзиля Габдулловна, географиен дышетӥсь. Собере азьлантӥз Хамитова Люция Чингизовна, нош туала вакытэ Гаврилова Елена Ивановна. Ваньмыз корка пуштырлыкез бичамын песянай-песятайёслэсь. Вашкала арбериос музъеммы ӟеч гинэ интыяськизы. Со черсон, карнан, утюг но пӧртэм пумо, ужан но воштӥськон, нылкышно но пиосмурт дӥськут, сиён-юон котыръёс. Озьы ик вань вож нунылы кулэ луись арбери, зыбка. Вань та вашкала тӥрлыкъёсты утьыса возим ке, асьмеос, нылпиос, уката но усыргес луомы, вордӥськем музъеммес яратом но гажалом. Тау. Тау бадӟым. Табере ойдолэ татын мастер-классъёс милям. Кибашлы, усточиос, нылпиос. Татын тани нылпиос. Жалко нам просто. Ну тӥ вообще ваньды дасяськиськемды туж-туж умой гинэ. Даур ТВ, витиськом тонэ. Умоесь, мон Фёдоров Максим, и мынам дышетӥсе Иванова Яна. Мон шуисько сизьыметӥ классын, Сарсак-Омга лицейын. Туннэ мон тӥледлы возьмато 3D ручкаен ужъёсме, но асьсэ и 3D ручкаез. Тани ми оло кыӵе но ужъёс лэсьтылӥськом солэсь. И та 3D ручкалэн вань куинь кнопкаез, одӥгез поттэ пластикез, мукетыз пыртэ. Соплаез вань, кудӥз шунтэ пластикез. Но пичи экранчикез, кудӥз возьматэ, кыӵе пластик тынад кулэ. Собере тӥни таӵе пластиклэсь ми суредаськом таӵе шудонъёс. Со удмурт пус, озьы-а? Таиз тӥледлы. О, туж бадӟым тау. Богдан, басьты. О, тани мон сёто, тау. О, со кыӵе чебересь. Огез. Возьматӥськод, да? Ну да. Тӥни соос лэсьтӥськоды. Ага. Кемалась ни-а тон тани 3D ручкаосын выриськод? Ар. Ар уже выриськод тон, да? Мар самой бадӟымзэ лэсьтӥд? Тае тон ваньзэ лэсьтӥд, кудӥз ке ӝӧккылэн арбериосыз? Таизэ, ну, троссэ. Ага, валамон. Со уг мешатьтӥськы, бӧрдыса вае. Вот тазьы лэсьтӥське. Чебер кизили пус. Тӥляд нимысьтыз кыӵе ке кружокты но вань? Тало сӥзем. Ӧвӧл, озьы-а? Ас поннад яратӥськод лэсьтыны таӵеез, аха. Так, ну, дальше. Ну, сейчас возьмалом, а? Ну, давайте ми пока ветлӥськом, наверное, как раз. Пока ветлӥськом, сразу возьматӥськом результатсэ. Давай дальше тогда. Ага. Таиз кыӵе сэре умоесь. Мон Петрова Ксения, дышетскисько 11-тӥ классын. Лэсьтӥсько тӥни таӵе тани чебер гозыос. Со лэсьтӥське тазьы. Кутӥськом таӵе котырес. Диаметрез 6-8 сантиметр. Сэре кутӥськом синъёс. Сизьым буёло. Марымзэ, пумзэ гозъяськом, татчыяз донгиськом. И татын ас пасез вань бере, отчы потса, татчыяз тыриськом. Табере кутскиськом марым карыны, пуныны. Одӥгаз кылемын пась. Куиньзэ марым кариськом, лыдъяськом. Одӥг, кык, куинь. И кытын пасез кылемын, понӥськом. Табере выльысь. Куиньзэ лыдъяськом и понӥськом. Час ортчем дыръя луэ тӥни таӵе тани чебер фенечка. Одӥг час озьы лэсьтӥське. О, таиз тани тӥледлы. Туж бадӟым тау. Ми татысь кузьымъёсын бертӥськом ини, туж чебер. Лулысь сюлмысь лэсьтэмын, оберег интые. О, туж чебер. Тау бадӟым. Мон басьтӥ пока тынэсьтыд но. Собере сёто. Мон обещаю, сёто Богданлы обратно. Мон нылаш ӧвӧл фенечка. Дык ӧвӧл со плюс, ну да. Тӥледыз возьмаськем. Мон Ананьина Анастасия, выпускница та школаын. Мон керттӥсько плюшевый шудонъёс. Вот, чтобы керттыны плюшевый шудон, кулэ небыт шорт, крючок, со основной материал. Ну и таӵе синъёс и ныръёс. Тани мон уже керттӥ ини детальёс, пока тӥледыз верасько. Вот, и сыре со детальёсыз ми ваньзэ ӵош вуриськом и соединяем. Наполняем холлофайбером. Это что, материал. Возьматэ эшшо пол. И луо тӥни сыӵе шудонъёс. Кыӵе мусоесь. Нифига. Вообще. Можно сразу вузаны. Сразу вузаны. Даур ТВ дэмла рубрика. Даур ТВ дэмла рубрика. Тани та шудонъёсыз дэмласьком. Таӵе 3D ручкаен лэсьтэм пусъёсыз но дэмласьком. И таӵе чебер фенечкаос но дэмласьком. Ваньзэ сое лэсьтоз Арсак-Омгаш лицейысь нылпиос. Мыном азьланьысь, милемыз возьмало ай. Татын эшшо мар ке но тунсыкоез вань ай. Ӟечбуресь, дуно куноос, мон Абидин Ильназ, 9-тӥ классын дышетскись. Мон тӥледлы кари аудиогид в программе Glide, построил маршрут. Первый со милям шурмы. Чаш, солэн со, солэсь бузэ тырмыто музъем вуоз но нюлэс тэт вуоз. Собере милям вань Григорьевский колодец. Со каремын кык языкен и одӥгеныз гожтэмын. Достопримечательность сярысь, например, как Екатеринский мост. Со отын, татын вал, бадӟым императрица дыръя со строился, и татӥ ветлӥз сыӵе путешественник Паллас. Шуиллям, что даже ачиз Екатерина Вторая косӥз построить та мостэз, и отӥ даже ветлӥз Емельян Пугачёв. Собере туж вуж архитектурный памятник луэ черклэн юртэз, тани со. Ага. Собере самой бадӟым юртмы милям луэ али школамы, лицеймы. Усьтӥськемын 1974-тӥ арын, нош пыремын отчы 1896-тӥ арын. 2030-тӥ арын уло татын нылпиос. Собере умой садмы вань татын. Со тулыс, тулыс марым цветёт, а гужем но сӥзьыл марым, плоды даёт. Туж умой. Весной чашка. Собере Григорьевский колодец. Со осветлён черкен, милям гуртмы сое сузя но утялтэ. Ага. И интересно, конечно. Тани можете учкыны. Ну да, татын адӟиськом, туж тунсыко. А со приложение яке со кыӵе ке но сайтын ужа? Приложение. Ага. И приложение скачать карыны луэ? Ну, марымтӥ пока что, со в разработке идёт. Ага. Ачид ик разрабатывать кариськод? Дышетӥсен? Дышетӥсен. Информатикаен дышетӥсен? Нет. А кыӵе дышетӥсен? Люция Михайловна. Бигер дышетӥсен. Ӧвӧл, информатикая дышетэ? Нет. А кыӵе? Бигерен. А, бигер кылын валамон. Туж тунсыко. Ага. Нош аслад-а сыӵе малпанэд лыктӥз, вот, гуртысьтыд сыӵе достопримечательностьёс возьматыны? Ну, ӵош этот решили. Ӵош малпатэсь-а? Ага, ӟечок. Туж мынам синъёсы та быдӟаесь луизы куке мон адӟи татын эшшо кыӵе ке но виртуальный гид вань шуыса, валамон. Тау. Туж бадӟым, азьлань мынӥськом. Ӟечбуресь, мынам нимы Маркитонова Катя, туннэ мон юрттӥсько Альмира Ринатовналы италмас сяська лэсьтыны. Сяська лэсьтыны милемлы кулэ луоз фоамиранлэсь таӵе сяськаос пӧртэм размеръёсын. Лякиськом пӧсь утюг борды. И тӥни таӵе чебер сяська луэ. Клей пистолетэн лякиськом тӧчиос. Можно лавкаысь но сыӵе басьтыны, а можно асьмелы лэсьтыны. Бичаськом сяська. Со али пӧсь, да, утюг? Пӧсь. Озьы нылпиос дышето дышетӥсьёсыз лэсьтыны, озьы-а? Со дышетӥсьёс милемыз дышето. Так, куар лякыны яра. Таӵе чебер италмас сяська. Бераз вень лякиськом, яке йырси кутон резинка. Со йырси кутон но луыны быгатэ, озьы-а? Тау туж бадӟым. О, воксё мар ке мында кузьымен бертӥськом ини ми теперь. Тау, туж, туж чебер. Виталик али озьы вераське. Ӟечбуресь, гажано куноос. Милям школаямы вань ивор сётӥсь блок, ӟуч сямен со «Лицейские вести». Та программаез нуиськом ми кузя, мон, Прокопьев Виталий, луисько режиссёрез та программалэн. Лера но Карина луо нуисьёсыз. Илья милям луэ корреспондент, ивор бичась. Милям та программамы кутскиз ужаны 1-тӥ оштолэзе. Нош эфире ми потӥмы 4-тӥ оштолэзе. Та арын лицей иворъёслы тырмиз одӥг ар. Со потэ кык пол толэзе. Арня куспын кыӵе мероприятиос луозы лицеямы, ми сое пыртӥськом программае. Адямиос мед адӟозы шуыса. Одӥг выпускез ми возьматомы удмурт кылын. Али ини милям потэ пыртыны программаямы выль рубрикаос, например, «Урок анай кылын», кытын ми дышетомы кӧня ке удмурт кылъёслы но бигер кылъёслы. А али милям потэ возьматэммы одӥг программамес удмурт кылын. Учке экран вылэ. Ӟечбуресь, гажано куноос, ваньды мылкыд карыса учкисьёс. Кутскиськом асьмелэсь программамес. 6-тӥ куартолэзе ортчиз велопробег. Отчы пыриськизы 19 дышетскисьёс но ньыль дышетӥсьёс. Та ужрад кыстӥськиз Сарсак-Огайысен Агрызозь, но кутсконэз та арын луиз Туба гуртысен. 9-тӥ куартолэзе ортчиз оже быремъёсты тодэ ваён митинг. Татын ик тодэ вайизы шаерысьтымы воргоронъёс. Атыкай музъемез эриксэ тупаса улонэз утён спецоперация. Талы ик сӥземын вал та ужрадмы. Митинг бере ваньмы ми лулчеберет юртэ концерт адӟыны мынӥм. Нош концерт бере сиимы солдат ӝук. Та ваньмыз тодэ вайытӥз Быдӟым нуналэз. Ваньдылы сӥзиськом юн тазалык но шудбур. Ӟеч луэ! Вот таиз зол. Мынам нимы Маркитонова Катя, лыдӟем потэ тӥледлы керемет нюлэс сярысь. Гуртмы вӧзын керемет нюлэс сылэ. Котькыӵе вакытэ со адямиез шулдыреныз но узырлыкеныз пазьытэ. Нимыз но солэн аспӧртэм кылӥське. Малы меда та интымес керемет шуиллям? Пересьёслэн верамзыя, та интыын Керемет нимо батыр улэм. Солэн шалашез вылэм, ӝӧк вылзэ ӵем дыръя кыр емышъёсын тырмытылэм. Со татын ассэ эрико адями шӧдэм. Кытысь ке тушмонъёс вуиллям но батырез улляллям. Со дырысен та нюлэсэз керемет шуыны кутскиллям. Мон Байкузина Доминика, мынам потэ лыдӟеме яратоно дышетӥсе сярысь. Адямилэн ваньмыз луыны кулэ чебер: ымныр но, дӥськут но, пуш дунне но, гожтӥз ӟуч писатель Антон Павлович Чехов. Сыӵе чебер адями вань мынам но улонам. Со мынам удмурт кылъя но литературая дышетӥсе Гаврилова Елена Ивановна. Али ке но син азям пуксе солэн нырысетӥ уроке лыктэмез. Со вал куарусёнлэн нырысетӥ нуналъёсаз. Мон соку гинэ лыктӥ нырысетӥ классэ. Ӧз усьтӥськиз но, капчи вамышъёсын пыриз чагыр синмо, веськрес, чебер адями. Копак классэз югдытӥз кадь аслаз мусо пальыштэменыз. Шундытэк сюлмам вайиз тулыс. Соку со нуналэ синмаськи кадь мон та дышетӥсь весяклы. Соку мынам 7 аресъем нылашлы дышетӥсьмы кельшы потӥз выжыкылысь феяло. Мынам нимы Маркитонова Валерия. Гуртме яратӥсько. Гуртме туж яратӥсько, керемет нюлэскы вуисько. Сарсак шур бизе отын, шур-чорыг уяв утӥ. Омырез татын чылкыт, шунды шедьтон вакыт. Нылпиос туж трос уло, вань мылкыдме буйгато. Мынам нимы Байкова Карина, мон тӥледлы лыдӟо шустрик писэе сярысь. Мынам вань шустрик писэе. Со ӵукна султэ но кутске азьлыляськыны. Туж кузь кыстӥське, нош собере тыбыр вылаз бекмылляське. Возьма, ку анае скал кыскоз. Со кезьыт йӧл уг яраты, яратэ шунэтсэ. Анае понэ солы йӧл. Писэй ӵаляк бызе сое юыны. Юыкуз чапкетэ. Капсэ тырем бераз нюлӥське, чылкыт гинэ мисьтӥське. Мон яратӥсько соин шудыны. Мон сое оломарлы но дышетӥсько. Лента ултӥ косӥсько потаны, кык пыд йылаз султытӥсько, забор вылтӥ пуконысь пуконэ тэтчаны косӥсько. Со мынэсьтым кылзӥське, аслыз но кельше кадь. Писэе яратэ укное учкыса пукыны. Жадем бераз ческыт гинэ изе. Тӥни сыӵе мынам писэе. Тау бадӟым. Туннэ асьмеос шудом удмурт калык шудон «Топ-топ, молоток». Султӥськом параосын. Али Ксюша возьматоз тӥледлы эктон. Нырысетӥ адямиос со шоры повторять карыса кутском. лыктом. Мы очень рады приветствовать вас в стенах Сарсак-Амгинского лицея. Вы у нас впервые, мы очень рады новой встрече, и мы очень надеемся, что наши встречи будут впредь повторяться, и мы будем сотрудничать тесно. Поприветствуем. Кратко расскажу о лицее. Лицей как земское училище основан в 1796 году, и обучалось, три класса всего было. С 51-го года он получил статус средней школы, а с 73-го года, вот, мы находимся в этом здании, и вот этому зданию уже, получается, в этом году тоже 50 лет. С 2001 года включён во всероссийский эксперимент по совершенствованию структуры и содержания общего образования. И в шестом году наш лицей стал победителем всероссийского конкурса общеобразовательных учреждений, внедряющих инновационные программы в рамках приоритетного национального проекта «Образование». Успешно реализовав грант Президента Российской Федерации в размере 1 миллиона рублей, был удостоен второго гранта, гранта Президента Республики Татарстан. И вот по сей день мы существуем. На сегодняшний день в лицее у нас обучается 93 обучающихся и 23 воспитанников в дошкольных группах. У нас две дошкольные группы, 11 класс-комплектов, все есть. Мы очень рады, что у нас ещё дети, хоть и меньше 100, как говорится, уже количество уменьшается, к сожалению, молодёжи в селе становится меньше, но мы ещё живём. И живём как в своём островке, как говорится. И, естественно, нас в лицее и в районе знают как лицей, потому что статус лицея в районе только у нас, в Агрызском районе. А находимся мы в селе Удмуртском. Поэтому национальный состав преобладает у нас дети удмурты. Вот из 93 обучающихся у нас 58 удмуртов. Есть и татары, есть и русские из смешанных семей. И в лицее обучаются на русском, преподавание на русском, изучают свои родные языки, родной татарский язык, родной удмуртский язык, изучаются иностранные языки, английский язык и дополнительный второй английский язык, это немецкий язык в седьмом, восьмом классах. В 20-м году у нас открылись кабинеты по точке роста. Работают у нас дополнительные кружки по дополнительному образованию. Дети с удовольствием ходят, участвуют с удовольствием во всех конкурсах, мероприятиях, фестивалях разных уровней, начиная с муниципального, заканчивая всероссийскими уровнями. Что ещё хочу сказать? Теперь в знак благодарности у нас дети сделали вот такие подарки. На память вам хотела вручить вот эти подарки самодельные. Там они с подарком, внутри есть мешочки с травами. Спасибо большое. Спасибо. Возвращаемся. Тани таӵе кузьымъёс. Oh my God. Да, кыӵе кылын верано, пожалуйста, Инмар шуэ. И у нас сегодня в школе есть методист. Она у нас и учителем работает, и она ещё методист управления образования Агрызского муниципального района, методист по национальным вопросам. Слово передаю ей с удовольствием, Терентьева Люция Михайловна. Добрый день, ребята, добрый день, уважаемые гости. Мы рады приветствовать вас на Агрызской земле. Немного расскажу о нашем районе, о учениках. В этом учебном году в школах района обучаются у нас 3946 учеников. Из них одну четверть составляют русские, одну четверть составляют татары, одну четверть составляют смешанные браки. И всего 229 удмуртов проживает и обучается у нас в Новоагрызском районе. Это преимущественно они живут в городе Агрыз, так как там близко уж село Малая Пурга, и из-за этого. И обучение у нас ведётся в двух школах. Это вот Сарсак-Амгинский лицей и Кучуковская школа. Всего в них обучается только 71 ребёнок. Также есть дошкольная группа, и в городе с этого учебного года ведутся кружки, где ребята посещают с желанием эти кружки, изучают литературу, свои традиции. И в этом году у нас школа заканчивает восемь девятиклассников и три одиннадцатиклассника удмурты. Что уж, конечно, немного печально, потому что в первый класс идут поменьше количество ребят, и на следующий год уже обучение на удмуртском языке будет поменьше. Это процент, у нас 4% только составляет. И вот что хочу сказать о Сарсак-Амгинском лицее. Здесь всегда рады гостям, и в дальнейшем мы тоже хотим вас видеть на других мероприятиях, потому что у нас ещё есть соседние школы. Ждём вас. В Республике Татарстан существует такой же проект, называется «Шаян ТВ». У них очень мощная государственная поддержка. Сейчас вы, наверное, расскажете об этом, как вы реализовали проект, кто вас поддерживает. И от имени Управления образования хочу вручить вам благодарственное письмо. И надеемся на дальнейшее сотрудничество. Сарсак-Омга лицейын туж-туж быгатӥсь нылпиос. Дышетӥсьёс но туж кибашлыесь, туж визьмоесь, туж тыршисесь, соос пӧлын Елена Ивановна но Ольга Николаевна. Вералэ вал, кыӵе предметъя тӥ нуиськоды, кыӵе предметэз нуиськоды? Мон нуисько удмурт кыл урокъёсты. Мон удмуртэныз ӵош ӟучсэ. Ага, ӟуч кыл но удмурт кыл. Ага. Фамилидэс веран вунэтӥ, тӥляд Гаврилова, озьы-а фамилия? Озьы, озьы, Гаврилова. Мон озьы ик Широбокова. А малы ке шуоно, Ольга Николаевна Широбокова вуиз Шаркан ёросысь, озьы ик Даур ТВ удмурт гуртэ потам, Ольга Николаевналэн вордскем гуртаз, Зар Вишур гуртэ. Нош Елена Ивановна вуиз Завьял ёросысь, озьы-а, татчы? Дэри ёросысь, Постол гуртысь. Озьы, озьы. Вот кыӵегес ужды мынэ кадь татын, мар кариськоды удмуртлыкез возьматон понна школаяды? Тодӥськом, трос нылпи татын удмурт кылын вераське, озьы-а? Озьы. 93 нылпи ке школаямы, 56-ез удмурт кылъя уроке ветло. Мон туж шумпотӥсько, удмурт кыл урокъёсты туж нылпиос ярато, соос бызьыса лыкто, празднике кадь лыкто удмурт кыл урокъёсы. Соос туж шумпото, удмурт кыл уроксы ке вань та нуналэ, мукет нуналэ ӧвӧл ке удмурт кыл урокъёссы, кыӵе ке но мӧзмыт тусо ветло. Мон эшшо шуысал на, кызьы ми татын удмуртлыкез возиськомы, пӧртэм ужрадъёс ортчытӥськомы. Собере эшшо тани туж шумпото нылпиос, соос тани 56 нылпи ке, о ведь, удмуртъёс, соос ваньзы удмурт газетъёс, журналъёс басьто, «Ӟечбур» газет басьто, соос басьто «Кизили» журнал. И котькуд уроке соос куинь, ньыль, вить номерзэ ваё ук. И котькуд темаез ми герӟаськом та газет-журналъёсын. Сыӵе соос шумпото, кыӵе ке темаез косоно ке утчаны, шедьтӥ ай, шуиськом, о ведь, местоимениоссэ, шедьтӥ ай простой предложениоссэ. Соос утчало, шедьто, асьсэос но малпало юанъёс и ог-огзылы сётъяло. Мыным туж кельше аслам уже, мон туж яратӥсько удмурт кыл урокъёсме. И сыӵе мылокыдо нылпиос, куке ымзэс усьтыса ик тонэ кылзӥсько ке, мар-о вань на солэсь но бадӟымгес, номыр но ӧвӧл, о, дуноез солэсь но. Нош тӥ, Ольга Николаевна, вот кызьы нылпиослы пыӵатӥськоды удмурт кылын тунсыкъяськонэз? Нырысь ик аслыд туж зол яратоно кадь удмурт кылдэ. Мед нылпи аслад примеред вылысь адӟоз, тон яратӥськод, тыныд со дуно шуыса, удмурт калыклэн культураез, удмурт калыклэн кылыз. Ну, милям школаын туж трос ужрадъёс ортчо. Со школьной мероприятиос но, ужрадъёс озьы ведь, районной но, межрегиональной но, асьмеос но оло кытчы но потаськомы. Ми туж трос районъёсы потаськом, тыршиськом ветлыны, кызьы адямиос ужало. Асьме ужанымы поделиться кариськыны, люкиськыны. И со, мон малпасько, со примермы милям. Мон малпасько, со тынад, мынам гинэ ӧвӧл, Елена Ивановна туж мылысь-кыдысь ужа в этом плане тоже. Вот со тунсыкъяськеммы, асьме кылмес яратэммы, пӧртэм ужрадъёсы пырыны турттӥськеммы, пӧртэм шаеръёсы, пӧртэм Удмуртиысь районъёсы, ёросъёсы ветлэммы адӟо нылпиос. И валало, шуо хоть воспитание, что если хочешь воспитать мар ке но, кыӵе ке но качество, ачид взрослый адями, бадӟым адями, ачид сыӵе луыны кулэ. И вот со яратонмес, мон малпасько, удмурт кылмес гажанмес, культурамес, со шӧдо милесьтым, со самой первый, мон малпасько, пуктысал. Собере уже ужрадъёс, марымъёс, мае ми урокъёсын и ужрадъёсын сётӥськомы. Везде тыршиськом пыриськыны, нылпиосмы но конкурсъёсы пӧртэм пырисько, трос конкурсъёсы. Республиканский, районный, межрегиональный ӵемысь дыръя. Туэ но тани Кузебай Гердлы но, Ашальчи Окилы но трос ужрадэ, Удмуртиысь ортчытэм ужрадъёсы но пыриськимы ни. Асьме дорын но ортчытӥмы. Лазаревские чтения, ведь лыдӟонъёс, Лазаревлы сӥзем лыдӟонъёс, аспал землякмы сярысь, собере куинетӥез вал ини со, собере куатетӥ этнокультурный форум. Удмуртиысь эшъёсмы милям туж трос, соин ик ми со мероприятиосты, ужрадъёсты ортчытӥськомы, соосты ӧтьыса татчы. Собере сыӵе эшъяськонмы милям медаз быры шуыса, котьку но кусып, юн кусып возиськом соосын. Нош тани тӥляд татын вань бигер нылпиос но, озьы-а, ӟуч нылпиос но, соос тодо-а пичи ке но вот удмурт кылэз, тунсыкъясько-а удмурт кылын, кельше-а соослы? Яке, ну, палэнэгес карисько вот та темалэсь? Уг, соос тани туннэ мон шуи но, озьы, озьы, Даур ТВ, Даур ТВ лыктэ шуса, ведь верай но соослы. Ми но пуксём. Вон отын удмурт сямен, шуисько, веразы ке, валало-а, ми всё равно пуксём, шуо. И соос сыӵе мылокыдо, тани асьтэос но адӟиды, ведь удмурт сямен бигер нылпиос удмурт сямен текстъёс веразы ук. Адӟытонъёс сярысь веразы, музейын соос выступать каризы. И мон малпасько, соослы кельше, соос туж пумит ӧвӧл ноку но. Собере ми Ашальчи Окилэсь тани «Тараканъёс» вероссэ пуктӥмы вал но, отын директормылэн нылыз, со бигер ныл но, со туж умой удмурт сямен вераське, и ачиз но кылъёс сётӥм но, со сыӵе умой отын вераз удмурт сямен. Вот озьыен, татын котькуд кылэз но, котькуд лулчеберетэз гажаса будо, озьы-а, нылпиос? Тани, ну, ми туннэ пумиським бадӟым классысь нылпиосын, нош пичи классысь нылпиослэн кыӵегес югдур, вот, удмурт кылын? Уроке соос, конечно, шумпотыса лыкто. Кызьы Елена Ивановна вераз ини, кизилиен, ӟечбурен ужаськом, туж кельше соослы со ужан, со пыр турттӥськом ни ведь пыӵатыны удмурт кылэз яратон. Но вань ужпумъёс, к сожалению, наверно, трос удмурт гуртъёсын пумиськись ужпум со, милям пичи нылпиосмы уггес верасько ни удмурт кылын. Куд-огез валало но, но удмурт кылын, удмурт кыл уг лу соослэн сыӵе кыл, кудӥныз соос общаться карисько. Соос верасько соин тросэз уже только удмурт кыл урокъёсын. А доразы, анай-атайёсынызы, эшъёсынызы ӵемысь дыръя пичи классысь дышетскисьёсмы уже ӟуч сямен верасько. А вот бадӟым классъёсмы, витетӥ классысен 11-озь, туж умой тодо удмурт кылэз, туж чебер верасько, мон шуысал, соослэн лексической запассы, узырлыксэ удмурт кыллэсь валаса марым карисько. Но вот, к сожалению, начальный классын со вань ини сыӵе ужпум. Мынам тани куинетӥ классын вить нылпи ветлэ мон доры, но соос ваньзы ӟуч сямен гинэ верасько. Соос удмурт кылэз уг но валало ни, ведь текстъёсты лыдӟиськом, но соос уг валало. Но соос ваньзы «Ӟечбур» но «Кизили» журналъёсты басьто. И соос урок кутске ке, соос: «Мар каром ини «Ӟечбур» газетъя? Ойдолэ «Ӟечбур» газетъя ужалом. Айдате поработаем, айдате лэсьтом, ойдолэ озьы». Сыӵе мылокыдо, ярато «Ӟечбур» газетэз, возьмаса гинэ уло «Кизили» журналэз. Ӟуч нылпиос. Озьыен, вот котькуд передачаысен передачае, котькуд передачаысен верасько, Даур ТВ удмурт гуртэ потыку, анай-атайёс, вераськелэ асьтэ нылпиосыныды удмурт кылын шуыса, малы ке шуоно семья бордысь ӵапак потэ, ну, удмурт кылмес яратон, озьы ук, озьы, шонер ук, озьы, озьы. Школаын сое ини тани дышетӥсьёс адӟиськом, туж зол тыршо шуыса, озьы, кызьы ке но пыӵатыны удмурт кылэз, но дорын ке уг вераськы удмурт кылын, со ини мукетгес ужпум, озьы, озьы. Ӵемысь дыръя луэ ни озьы, пичигес классъёсын соос удмурт кылэз как иностранный языкез дышето ни, тодымтэ кылэз, как неродной язык. Но озьы ке но милям школаын али но соин мактаськем потэ даже, ушъяськем, кызьы шуо шарканъёс. Милям дышетскиськом основной программаосъя, удмурт кылын но литератураын. А Удмуртиын туж тросэз ведь переходят уже, что нылпиос уг верасько шуыса удмурт сямен, для не знающих или малознающих удмурт кылэ ӟеч-а, бур-а удмурт анай кыл, озьы ведь вал? Ӟеч-а, бур-а анай кылэ. Ми пока дышетскиськом основной программаен. Пыр-поч дышетӥськом языкез но, литератураез но. Ӟечокъёс, вообще-то, туж шумпотӥсько та понна. Туж бадӟым тау шуэме потэ, тӥ таӵе бадӟым уж нуиськоды шуыса, и оскисько, вот нылпиос но, валасько, нылпиос но сое шӧдо шуыса, и озьы ик удмурт кылэз ярато. Ужды мед азинтӥськоз, мед пӧзёз ужды, нылпиосты удмурт кылын мед вераськозы. Тау бадӟым. Ура! Тау бадӟым! Котькытчы мын, котькытчы мын, котькытчы. Машинаос, мотор куара потэ вӧлске, синмаське вой гурт калыклы. Колхоз лудын Мон Алёна Богданова, ужасько заведующий луыса тани Сарсак-Амга клубын. Озьыен, тӥ валтӥсь кивалтӥсь, озьы-а? Валтӥсь кивалтӥсь, ага. Потэ вал пичи гинэ возьматэмын выставкамес улӥсьёслэсь, асьме гуртын улӥсьёслэсь и нылпиослэсь, мар каро. Таиз милям киужъёсыз Филиппова Валентина Ивановналэн, со лэсьтэ мунёёс ас киыныз. Вот из подручных материалов, марым. Кыӵе тунсыко аппарат татын вань эшшо. Пичи гинэ. Ага, и фильмъёсысь но асьме ужасьёсыз но, тани милям железнодорожникъёс, матрос. Соос но тани тоже лэсьтэмын, да, чугун сюрес вылын. Пӧртэм калыкъёс но татын озьы адӟиськом вань, туж тунсыко. Нош Валентина Ивановна со пенсионер ни, озьы-а? Со пенсионерка. Ну вот али лэсьтылэ таӵе мунёос, пенсионер, туж чебер, туж тунсыко. Таиз киужъёсыз Байкова Ангелина Анатольевналэн, со тӥни и бисерлэсь но лэсьтылэ, картинаёсыз, пазлъёслэсь тӥни бичамын. Со быдӟесь. Номеръёсын тоже, алмазная мозаика. Та тани картинаос ваньмыз солэн. Туж чебер. Тыршыса лэсьтэмын. Вот тӥни та бисерлэсь лэсьтэмъёс, то озьы ик туж-туж сыӵе весчи, кропотливой, шуом, уж. Со ещё лозоплетением занимается, корзинаос марым каре, кашпо, и тӥни али со лэсьтӥз, тӥни таӵе тани вазаен. Сяськаос. Сяськаос. Арт-объект шуыны луоз, ага. Азьлань мынам. Азьлань мынам. Таиз киужъёсыз Заитова Галина Михайловна, кудӥз тӥни основополагатель ансамбльлэн «Зарни сӥзьыллэн». Самой со катар «Зарни сӥзьыл» ансамбльлэн кивалтӥсез, кылдытӥсез. Кылдытӥсез. И татын Настя Русаевалэн ӵужаез. Татын «Зарни сӥзьыл» ансамбльлэн озьыен улон сюресэз озьы возьматэмын, туспуктэмъёсыз. Туспуктэмъёсыз. Кин вал кивалтӥсез, и али кинъёс тани али тоже ужамъёссы возьматэмын, гожъямын. Ну, озьыен эшшо со вуттэ на киужен но вырыны, ну, паймод но бырод тӥляд калыктылы воксё. Таиз нылпиослэн уже киужъёссы. Пуэн, вырезка по дереву, пуэн марым карыса. Крош, ёжик но Нюша. Тодмо. Кучапиос. Ёжик. Ӵушъял. Ӵушъялъёс. Тоже алмазной мозаикой картинаос. Озьыен, татчы ветло нылпиос тӥляд клубады но киужен выро, озьы-а? Киужен выро. Кружокъёс. Кружокъёс милям вань, рукоделие и рисовать но каро, суредасько, кырӟало, экто. Тӥ, давайте али ӧжытак вераськом тӥляд ужды сярысь, озьы-а, тӥ кӧня ар ӵоже ини луиськоды, та клубен кивалтӥськоды? Декабре 22 арын гинэ кутски мон ужаны. Вот, и тани татчыозь пока татын. Кыӵе мар ужъёсты мыно, кыӵе уж мытӥськоды, вот тани, кызьы киужен вырон кружокъёс сяна, эшшо мар ортчылэ на тӥляд клубъёсады, клубады? «Зарни сӥзьылэн» тани ансамблен ужаськом, и куинь группамы вань «Ялыке». Со луэ уже спутник милям ансамбльмылэн, вань пичиосыз, средний группа и бадӟым группамы. Озьыен, школаысь нылпиосын но ужаськоды тӥ, озьы-а? Школаысь нылпиосын. Средний группа ке. Да. Валамон. Ветло-а татчы кыӵе ке но тодмо артистъёс, оло нош удмурт? Яке Татарстанысь? Тани апреле вал, филармониысь ветлӥзы, «Шулдыр ӝыт». Ветлӥзы. Собере тани цирк но ветлэ, нылпиослы возьматӥськом, цирк пукто. Асьмеос быгатӥськом пуктыны концертъёс, асьме доры, малы ке но калык цирк но пуктыны быгатӥськом. Концертъёсы нылпиос доры пото тросгес. Со понна ик дасяськиськом. Тани 1 июне милям луоз уже отчётный концерт, шуэм пӧрма ини, отын уже дасяськом ини. Нош али ветлӥськоды-а тани, кызьы, бускель ёросъёстӥ да удмурт гуртъёстӥ «Зарни сӥзьыл» ансамблен? Али пока ӧм ни поталэ ни. Тани али гужем луоз, милям кутскоз тоже тӥни озьы тӥни ветлонъёсмы. Гырон быдтонъёс тани кутскозы. Отын участвовать каром ини. Одно ик пыриськиськоды озьы котькудаз. Сыӵе ужрадъёсы. Вот тӥ кивалтӥсь озьы, кин ещё тӥляд вань на татын ужасьёсты? Вань милям хормейстер Сычёва Татьяна Павловна, со ужа «Зарни сӥзьылэн», и танцевальной группаез вань «Ялыке», со, потому что «Спутник» луэ, художественный руководитель Иванова Наталья Николаевна, со ужа тоже нылпиосын, и ваньмылэн вань кружокъёсмы, клубный формированиос, соосыз тӥни нуиськомы. Аккомпаниатормы Заитова Лариса Леонидовна. Нош тани кырӟаськоды, вот коллективъёс кырӟало удмурт кылын гинэ, озьы-а татын? Чисто удмурт. Ӟуч кырӟанъёс но кырӟаськомы. Ну, вань, ӧвӧл-а бигер коллектив, кылсярысь? Ӧвӧл, ӧвӧл, ӧвӧл. Сыӵе бигеръёсмы ӧвӧл, удмурт ансамбльмы. Ярам, мед пушъёз тӥляд клубды, и ужды мед азинтӥськоз. Азьланяз кема ужалэ али. Вот. Тау бадӟым. Тау туж бадӟым асьтэлы но. Вералэ вал, пожалуйста, кин али тани сцена вылын кырӟаз, вераз, эктӥз, шулдыртӥз милемыз. Эктӥз милям туннэ детский коллектив танцевальный «Ялыке», кудӥз луэ «Спутник» «Зарни сӥзьылэн». Эктӥсьёс бере, кырӟазы коллектив народный удмуртский фольклорный луэ ини со милям, «Зарни сӥзьыл». И вокалисткамы милям Дмитриева Василиса, со милям часто потэ. Со гинэ милям почти огназ кырӟа пока, огназ дӥсьтэ потоно. Но тӥни озьы ужаськом каллен. И быдтӥз тоже озьы ик «Ялыке». А нош «Ялыкелэн» кин кивалтӥсез луэ? Мон, Татьяна Павловна Сычёва. Ага. Адӟим, туж чебер экто нылъёс, туж сыӵе задоресь. Тау. Я хотела вам сказать одно. Удмурт нылаш но гажано. Та стихотворение мон лэзисько яратоно мынам дышетӥсемлы, Елена Ивановналы. Малы, юалод тон мынэсьтым, уг вера мон тыныд, мынам эше. Малы ке шуоно, та мынам улонэ. Улӥсько мон Казаньын, кельтӥ мон Омга шаерме. Улӥсько мон Казаньын, таре мон та городысь нылаше. Мынӥськом ми урамтӥ, кырӟаськом ми кырӟанъёс, йыре вайиськом тодоно ваёнъёс. Ветлӥськом ми солань-талань, ваньзы учко мон шоры. Кин та со сыӵе, мар вера со милемлы? А мон нылаш простой, удмурт но гажано. Яратӥсько мон гуртме всё равно. Кытын мон уг улы, мон весь тыныд тодам ваё. Малы ке шуоно, малы ке шуоно, та городын мон умоесь интые таре шуисько, исьянмысыз эше. Малы озьы луиз, уг тодӥськы мон зэмзэ. Мон рэпер Омгалась, мон рэпер аслам гуртысь. Ми сылӥськом платформаын ини, тани ӧжыт улыса поездмы вуоз но кошком каллен Ижкарамы обратно, и ми татын пумитам туж тунсыко адямиез, нимдэ-тулдэ вера. Ксюша. Ксюша, ага. Ксюшалэн потӥз вал тиктокез, туж тунсыко, ми солэсь ссылказэ татчы гожтом, озьы кытчы ке но, кызьы со Казаньтӥ ветлэ но. Удмурт сямен лыдӟисько, фристайл. Фристайл лыдӟе. Вот кытысь тынад сыӵе малпан лыктӥз? Эшеным потӥмы, ветлӥськом Казаньтӥ, а ми соин кык удмуртъёс, татысь, та гуртысь. Ага. Мынӥськом, вераськиськом, мон шуисько, ойдо мар ке но сниматьтом. Со монэ кутски сниматьтыны, и мон кутски удмурт сямен солы мар ке но верано, и озьы луиз, что луиз фристайл. Ой, со сыӵе тодмо, популярный видео луиз озьы. Ага, Даур ТВ но аслаз бамаз поттаз сое. Тон али дышетскиськод Казаньын, озьы-а? Казаньын, бертылӥ практика ортчыны Омгалан. Исполкомын. Ага, практика ортчытон. Кема улӥд озьыен? Кема ай. А мар, кошкемед потэ кадь-а, яке гуртын улысал-а? Гуртын улысал. Туж яратӥськод? Яратӥсько. Татын шокан но капчигес, ваньзы тодмоёс, ваньзы потӥськод, ваньзы паймизы вообще бертэмъясымлы. Учко мон шоры, Ксюша, сыӵе воштӥськид, сыӵе бадӟым луэмын, а то бертӥськод дорон, всё равно мамаосын кемагес пукем потэ, родняосын, но всё равно родной. Аслам интые весь потэ бертэме, кыске всё равно ас дораз. А ӵем уд бертаськы тон, озьы-а? Уг быгатӥськы, уж, дышетскон, одӥг пол кык-куинь толэзьлы бертӥсько. А кытын дышетскиськод, кыӵе удысэз быръид? Энерго, социология, маркетинг. Туж, мар ке но туж крутой. Озьыен. Институт рэпаен ми малпам вал отын. Рэплэн институтаз. Озьыен, нош тӥ луиськоды Ксюшалэн анаез, озьы-а? Анаез. Ага, нимдэс-тулдэс озьы ик вералэ. Татьяна Сергеевна. Татьяна Сергеевна. Ага, кин луыса, тӥ улӥськоды татын ик, Сарсак-Омга гуртын? Омга гуртын. Омга гуртын. Кытын вордӥськи, отчы ик кыли. Ужасько фельдшерын. Эмъяськом калыкез. Нош тӥледлы кыӵе мар кадь асьтэлэн гуртын? Ну, со, уг тодӥськы, юан но юан кадь ӧвӧл, кыӵе мар тынад родной гуртэд, озьы-а? Мар шӧдӥськоды асьтэ гуртын улыса, шуом, кыӵе калыкез йӧтэ тӥледлы татын? Маиз кельше, вот кыӵе яратоно интыды, оло, нош вералоды. Ой, милям калыкмы туж умой, дружный, сплочённый. Удмурт сямен сплочённый, кызьы ай со? Ӵош огъя валче ужась, ӵош огъя валче улыса. Улӥськомы, туж умой улӥськомы, огмес огмы валаса. Калыкмы умой, гуртмы чебер. Адӟиськоды ук, асьтэос туннэ адӟиды дыр, кыӵе чебер милям. Ну, сюлэммылэн ог люкетэз татчы кылиз милям, 100 процент соиз. Нош вот вералэ кыӵе ке но яратоно интыды сярысь гуртын. Ваньмыз яратоно. Татын вордӥськемын березэ, ваньмыз тунсыко, ваньмыз чебер, ваньмыз дуно. Озьыен, вот таӵе патриотъёс вылын возиське гурт озьыен. Ага. Ну мар, кузонын ваньмыз мед пӧрмоз. Ксюша, эшшо возьмаськом видеоостэ одно ик. Ага. Тау туж бадӟым. Тӥледлы тау. Лыктэлэ ещё куное ми доры. Ой, ми вуом ай, шумпотыса. Казане, Казане но вуим ке, табере тодӥськом, кин доры куное пырыны луэ. Всё, ладно, ӟеч. Ладно. Вот так вот. Капец. Синкыли татӥ вия. Тынад вия вал куке кырӟазы, это, татын пересьёс. Бӧрди, бӧрди, Инна, вот, сюлэм кыле татчы. Ну, эшъёс, мар со вал, кытын ми вал, мар со вал, туж, туж, туж тунсыко, туж чебер эфир пӧрмиз, ми малпаськом. Оскиськом, тӥледлы но кельшиз шуыса, табере тодӥськоды, кызьы мар уло Татарстан элькунын, Сарсак-Омга, Омга гуртын, озьы-а, черкогуртын. Туж умоесь адямиоссы, милемыз туж шуныт пумитазы, эшшо одӥг пол тау шуиськом. Кин милемын быдэс нунал вал, кин ваньзэ возьматӥз, оскиськом, эшъёс, тӥледлы но кельшиз шуыса милям передачамы. Ми али бертон сюрес вылын ини, каллен тани Ижкаре вуом, нош ик огшоры улонэнымы улыны кутском. Но шуэме потэ эшшо, вазиське милемлы, ӧтелэ милемыз куное, ми одно ик возьматом гуртылэсь тунсыко интыоссэ, мар ке но аспӧртэмлыкозэ возьматом, соин ик гожтэлэ Даур ТВ группалэн сообщениосаз, ӧтьыса милемыз, ми одно тӥ доры вуом, возьматом быдэс дуннелы тӥлесьтыд мусо пичи гуртэз, кудаз ке удмурт кылын верасько но удмурт лулчеберетэз азинто. Озьыен, тау учкемдылы, лайк пуктӥды, озьы ӧд вунэтэлэ, репост лэсьтӥды. Ӟеч луэ, выльысь пумиськом мукет гуртын. Учкелэ Даур ТВ интернет-телеканалэз. Пока-пока, ӟеч луэ.